Ya ka pa Pasian na sem cih dan hi na, family time ko nei ngei lo nawn lo. Ka ute zong college kah kipan ta cih dan hi na, kei la high school a om lai. Ina, tua lai khawng kei lonely kisa lua e maw, like, tua teng pana, like, overthinking khawng mah kipan ina, depression khawng nei ci mai ni maw. What would a flourishing life look for you? Maw, bangci ding maw, a picing nuntakna khat mate. Hi leh nang a ding bang hi leh bangci ding gen, na legacy khawng bang hi leh maw, bang khawng hi ding hi, have you thought about it? Kei he, ni khat bek kei kipat kum bang, Pasian hong sam en tel lo. Ni mai a, i ning lo lai lang khawng. Zomite a uk penpen hobby ni sua. Ability to make it deep is creativity. Okay, tuni a ding i guest ahi leh bel khangthak lakah la siam mahmah khat leh i ka paktat mahmah, Pasian a ding zong a kipia mahmah khat hi ina, nung deuh a ama i la khat bang pen YouTube ah view pen teng 7 val, million 1 bang a pha ding hi ta ina maw. I kua hiam cih leh tua pen bel Lingpa ka cih la tawh a minthang mahmah Niang Hi hi, sanggamnu. Hello. Give it up for Niang Hi, okay. Okay, Niang Hi, can you introduce yourself for the audience? Nang le nang nong kimaisak thei diam maw? Yes, hello everyone. Kei ka min Niang Hi maw. Ina, kei pen Kawlgam pan Malay ka pai a kum 5 khawng maw. Tua khit ciang Malay a kum 3 om ina ciang, 2013, tuni na 13 ah US a tung. Okay. Maw, tua teng hi. I see. Tom lo khat, yeah. Tua hi la US ah khangkhia zaw pian suak vem te? Yeah, suak lo dia. Okay, okay. Tua hi a leh, a paipa leng nang i hong kitheihna pi pen Lingpak pan ai ve maw, hong ki recognize na. Ken zong kong recognize na pen Lingpak pan mah hi, hi kha in teh. Ina upmawh lo pi a view khawng na khat ziazia ina tun million 1 bang a pha dek phial ding e. So, music pen na ukna pen maw, koi pana hong kipan hi ding a ia? Music lian pen, siang ken mai leng ko ka pa lamte bel music uk, i lasak cih dan khawng zong uk maw. Ina kei ka tawing khuate maw, ka cousin te bang lagel lasa cih dan tam ci mai ni. Ina, ka nu lam tak ciang a bel ka nu pen amah, what she always say is like, amah a nungak lai a i la uk lua e. La uk lua ina guitar khawng tawh biakinn khawng a la sa ina. Ahi a amah pen la a siam cih dan a kingaihsun lo ci mai ni. Ina tua pen aman pasal a neih ciang a Topa aw, ta ka neih ciang ka tate la hong siamsak in ci e. So, yeah, she always say like, Pasian ina ka wish pen maw, hong piangsak cih dan a gen den. Ama i dream khat no tua ama i dream khat, yeah, tua dan suak. But, yeah, dena ka cih dan a ka innkuan ua maw la sa cih dan khawng hi na, ka unau ua maw, ka pan, ka neu a kipan maw, ko unau numei thum e maw. Unau numei thum hi na, i u pasal khat nei. Yeah. I'm not forgetting you, don't worry. In case if he's watching. No, but ko unau numei thum ka vek ua la sa khawm den ina ka pan a, a tamzaw ka neu a kipan ka pan a nang sasak e maw, a nang sasak ina, ya, tua dan a stage tung a la sa khawm cih dan, biakinn a la sa khawm cih dan. Tua dan hi na, ciang US ka tun vua maw, Tulsa ka tun cil vua U Suih Lun. U Suih Lun ina, ka unau vua, amau Lincoln a khat veng pai nge. Lincoln a khat veng pai. Nebraska mah le. Ha, tua teng a ko tung masa. Tung masa ina, Lincoln ang pai ina, tua teng pana ka lasak theih khawng uh, thei pian ei ciang a maw. Ina, Tulsa ka tun cil vua ko kuama zong thei nai lo, ina, U Suih ina, Zomi nam nia la hong sa vo ci ina, ka unau hong dawn cih dan e. Tua teng pana la sa toto ci mai ni. Ina, ciang, kei kia ka sak cih dan khawng bel, YouTube ah ken cover hih zel e maw. Yeah, yeah, yeah. I saw a few. YouTube ah cover khawng hih, like, Mangla khawng maw. Kei le kei guitar tum kawm cih dan ina. Tua dan pana kipan toto ina, Zomi pawi khawng a sa cih dan. Okay. Tua dan, yeah, tua dan. Tua dan ahi a le maw, tua na khat na lam, la na bawl na lam i lut ma ina, i la hi ta le, music hi ta le, formal sinna na nei a, formal education? La lian pen maw, ka nun a gen den ahi le, ko, ka neu lai bang hi le, ko ka unau a la sa khawm den e maw. Tua, teng pana zong bang ei a. Ken pen i kuamah hilh lo a maw, aw zui thei cih dan. He, ong kihilh zong hi tuan lo. Ina aw zui ka neu kipana tua dana ko trio hi dan kaih ciang ua maw, ken a aw zui, ken a tenor zui. Cih dan. Tua lai-a ka hun nuam in a paisuak beksa. Ei cianga ken pen laih kawikawi cih dan. Tua dan harmonize pen kei. Cih dan maw, tua dan hi na ciang timing cih dan khawng. A tamzaw i ka unau a ka lasak uh ciang ka u sum in la a sak lo hang aman ei na timing uh khia lei cih dan a, amah pen tua dan a ong hilh hi zaw lai ve. Aman instrument khawng a tum hia? Nidang a guitar bel tum thei, a bass khawng sin kawikawi maw aman zong. Ina a hiang bel tun bel tum lo nawn lo maw. A hiang la khawng ka sak uh cianga, ka khelh khawng uh cianga, aman ong tua dan a ong gen thei. Ya, tua dan hi na, a hiang class cih dan ka lak ngei bel om lo. Ina, a hiang la nuam ing ua. Ya, voice lesson hun lemlem ua la nuam. But tu ciangciang bel tua dan a voice lesson cih dan ka lakna om lian nai lo maw. Gotcha. Yeah. Ei mite bel tua dan a siam hi ta le na hai ta le formal taka a sin taktak ding pen bel kihamsa lai unless career dan a zom nuam i hi a le maw. A tamzaw ka theih hi la zong pen biakinn khawng a, like, sama tentan khawng ciang a tawmvei do re mi fa ci dan nengneng te. Kei zong tua dan. Summer hi pawlpi a maw, Far East a, nidang lai bang hi leh every summer kinei den e maw, ina solfa kisin ci dan. Ina ciang ka middle school a kipan a bel ken hi choir la e. Ya, choir la. Sanga choir la. Ina show choir khawng hi zel maw. Sang pan hi leh bel kikhangto peuhmah e. Kikhangto zaw, ina ei mite i lasak dan le Mangkangte lasak dan kibang lo maw. Kibang lo ina. Amau opera dan lam a pai zaw maw, sang ina te pen. Tua i cianga i, ya, sanga tua dan a sin maw, ina show choir, sign up, like, solo sa ding khawng a sign up cih dan khawng. Ya, show khawng ka neih uh ciang maw, like, solo khawng sa zel cih dan. Tua dan khawng hi. I see. Tua dan hi leh, neu pek pan a bel nu le pa ten music le la lam pen ong pantah kawm veve i tua dan education taktak lian i hih lo hanga maw, music sungah a khangkhia. Sia Tia Mung Bawi dan le music mi mahmah a ci. Nunga tua GZL a David Kim pen aman a sanggamte zong la phuak tua dan hi na music mi mahmah khat hi ci a. Tua dan a music mi mahmah khat. Ci leng zong khiat lo maw, ya. I see. Tua hi a le i la na phuak ngei hia? Yes, la bel ka neu a sawm le, I don't know, kum 14 khawng ka phak a maw. Kei le kei a ka gelh maw. Pasian la khat ka gelh masak. Ina tua pen biakinn a ken khat vei sa ngei e. Kei le kei guitar tum. Tun bel ken ngai nuam nawn lo maw, but lyrics khawng bel a kilaih thei ding tam lo, but ya, tua pen ka gelh cil maw, kum 15 khawng ka phak kim hinteh. YouTube ah om nawn kenteh, but Pian kik ci la maw. I don't know. It's probably somewhere, but ya, tua bel phuak maw, ka phuak masak pen tua Pasian la khat hi na, tua khit tak cianga a nihna ka phuak hi le pen Bobo maw. Bobo, Better Off My Own pen. Yeah. Recently, we just created an alternative of that. Remix bawl e tua. In a music video tawh. I see. I think I might have seen it. Tua music video. Like camp la hi lo na khat dan, cabin dan khat dan na kizaih pen uh maw? Cabin, tua pen hi lo, tua pen ken phamawh sa keng pen. Oh, yeah, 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 yeah. Tua Bobo pen bang a le studio a ka khum masak pen. Okay, I see. Yeah, Bobo is the first one. And tua zong bang a Dreamwalker cih dan sunga ka lut nai lo a maw, I guess. Nang le nang a individual a na kipat masak pen. Yeah, tua pen ken kei le kei a phuak ina cianga, U Mang maw, ina, Thi Mang, Dreamwalker pana. Thi Mang, ko family friends ka ciang ua maw, ina, ka inn ah hong hawh khat a ken, "Hey, U Mang, no," amau a lawmta ua Justin te, Sian No te, U Zo te, Neih Thang te khawng tawh. Amau bang a ya hi, manzaih cih dan khawng uk mahmah uh e tua laitak a studio khawng na hi. Creative lam maw, yeah. Ina a hiang amau, they never, like, released a song. So I was just, like, curious if I could record it with them. And so I asked him and I let him listen to it. And he was like, "Yeah, let's do it," ci ciang a maw, ina. That was, like, yeah, the first time I ever went in a studio. Sian No ina hi lai. Sian No ina hi ina. That was the first time working with Sian No, and it was so awkward. Oh my God. Kithei khol lo maw no tua lai? Sang kah khawm e. A hiang kiho lo. Okay, okay. Amah zong tua lai a anti-social mahmah e maw. Creative te a tamzaw tua ci. So I was, kei zong kei bek ding kai ca lau pian ina ka u sam e. Ka u Lun tawh hi lai. Sam ina ciang a, a khan sungah record ina. Yeah, tua na pai toto, pai toto ina Dreamwalker tua na khat mah a, tua Sian No na cih pen a thei lote a ding nunga FEMC te i a kicing thupha album mixing lam a hihsak pen zong Sian No mah ahi a. Yes. I see. Sian No, yeah, amah tu laitak Far East aman kipiakhia maw, ina sound len maw, tu laitak, yeah, sound engineer. Tua pawlkhat ten thei lo kha ding ai ciang a ka ci. Kei ka theih nangawn zong very recent actually. Oh, wow. Yeah, somewhat recent. Yeah, he manages all the sound. Ken dong tel lo, but yeah, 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 I see. Tua hi a le i tua, like, la na phuah pen bel, na kipat pen bel teenager pek pana ci leng maw. Like, when you write a song, la na at ciang a, like, bang hang a at ci mai ni maw. A meaning, message pen nuam maw, hi kei a le nang i feeling te pen lak khe nuam maw. Pasalte bang hi le nungak khawng i ngaih ciang a la khawng kiphuang nuam ci la khawng om thei e maw, pawlkhat te. So, what's the drive behind your creation ci mai leng? Ken bel hih la ka sak ciang nuamsa ka hih ciang a sa maw. Ina, la ka gelh ciang zong bang ci ding ei a. Hih emotion lak nuam ka hih ciang a suak lo dia. Okay. Emotion, tua Bomo bang hi le pen, it has its story, you know? And Bittersweet zong hi le, it also has its own story. And when I do write songs, it's not necessarily from my point of view. Bittersweet bang hi le pen, it's not from my story. Oh, okay. But from one of my friends. I see. Story cih dan hi ciang a maw. So I guess trying to also, like, tell a story within that. I see. Yeah, and when I do make music, I don't know, but it's quite, the sound is, it's probably different from, like, other genre, like, in our community. Yeah, yeah, yeah. And I think I'm still struggling with that, just to, like, be myself. Still figuring out. Yeah. I see. Because I feel like I don't know what genre my songs are, literally. I don't know what they are because they're all so different. Like, Bomo is not the same as Bittersweet. Yeah, yeah, yeah. And Bittersweet is not, it's totally different from Ken Phamawh Sa Keng. Yeah, yeah, yeah. Cih dan hi ciang a maw. So I'm like, it's like, it's so versatile. Yeah, yeah. So I'm still trying to figure it out as well. A type pen a tuam tek maw, music type pen a tuam tek. Yeah. I think that's completely fine too maw. A hiang a, mailam a pursue toto le te, you'll figure it out eventually. I'm not music lam tawh kisai siapi ci lai thei lo. I can't really comment into that maw. Ahi hang a, you figure it out. Yeah. Ina, tua ahi a le, music pen mailam a professional a mete na pai toto nuam a, ahi kei a le music bawl lam pen na zom suaksuak nuam hia? To be really honest, siang gen taktak leng maw, ken na khat bek bang a le hih ding cih dan a kei kimu lo ci mai ni. Ina, ka neu a kipan ken hih, I just love entertainment. Entertainment, a nu pi nia dan sawm em te. Acting khawng zong ken kei ut a. Ka neu a kipan model cih dan pian khawng maw. Model zong ut. Fashion khawng la, like, I can see that. Thank you. And, like, I like a lot of things. Ina lasak bek cih dan zong hi tuan lo maw. Okay. Ina, I just love being on camera. Yeah. To be really honest, I just like being on camera and, you know, just, yeah, all that, all, like, the artsy stuff. I see. So, Hi kawikawi nuam hi lele. And I don't think it's a problem. Like, no, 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 no. Some, I feel like bang a le ken, kei le kei a music bek pai ding ci dan a ka kingaihsut tak ciang pressure tam lua e maw. Pressure tam. Pressure tam lua i ciang a, aw nuam tak a mate i ka hih theih, ka hih nop cih dan lah tam ei ciang a tua teng hih kawikawi ding a, like, yeah, kinda like passion pan a, a job dan khat suak le kiheih thei a cih dan a maw. Yeah. Music la khawng sa hithiat leng nuamsa in a hiang a, career ding a pai taktak ciang pressure tam lua in a, la bawl ding khawng ki-ut nawn lo, kithadah cih dan khawng. Yeah, I think that's completely valid too. Kei zong themcik tua ci pian ukna ki, uk dan kitam ai ciang a mi dan a pawlkhatte, oh, kei siavuan suak nuam ing e, hi kei leh engineer suak nuam ing e ci-in a zui tentan ci dan khawng e. Hi kei leh accounting, tua dan, tua dan, bank khawng a sem nuam ing e ci. Ei ciang a la tua dan i pinpoint theih lian ding om lo, I wanna do this for the rest of my life cih dan khat pen hamsa kisa e maw. So I understand and I think it's completely fine too. Of course, ei i journey pen mi tawh kibang lo ei ciang a bel tawmcik we have to figure it on our own cih dan, like, amah gentehna accounting suak nuam bang hi leh sang pai ding, degree la ding, tua hi ciang a nasep siau ding, ngah ding, company ah pai toto ding ci mai ni, formula dan khat om in a. Ei a pen we don't know what the formula is maw. But I think that's like the fun part of it too. Keep trying to figure it out, to see what your next step is. I think I just like surprising people, like, "Oh, I didn't know she could do that." Ci dan e maw, it's like, yeah, and I also like surprising myself in that way, just trying different things. So it's like, yeah, for example, podcast. Podcast, like, "Hello, I'm here and I've never done it." So Thugen khawng zong a siam mahmah kha ni, khawng zong kici vat thei maw? Thugen lam bel, I leave that to my dad and my sisters, but thugen bel, it's not my favorite thing. Who knows, maybe you can surprise yourself. We'll see. Yeah, like, a preach cih lian hi lo in a, hi dan a, thugen limlim zong maw. Yeah. Tu ciangciang hi la bel siam hong sa mahmah. Thank you. Stage sang a hi dan a one on one cih dan ken nopsa zaw maw. Okay, I see. Yeah. One on one a mi kihopih. Okay. In a, hi big crowd ahi kei zong maw. Oh, oh, oh. Because amah stage tungah cih dan a public speaking dan maw. Public speaking tak ciang pen ei le ei pressure om pian e maw. So, I see. That makes sense. Tua hi a leh i na education lam tawmvei pai pak ni. Curious a thei nuam zong om ding hi a te maw. In a college pen nung a graduate mah de, nung deuh. Yes. Okay. Tua hi a leh college ah bang major la ni a na? Yeah, so high school pan a ka graduate a maw, in 2022. Bang a leh, i next step ding pen college kah ding cih dan pian a mindset khat kinei ciang maw. Yeah, yeah, yeah. In a, kei zong bel kah nuam e. Ai, college a kah nuam lo hi lo maw, kah nuam in a, a hiang ken bang sin ding kithei lo. Ka sin ding, nang bek hi vet lo. Yeah, ka sin ding thei lo. In a ciang a, but mental health pen, oh, mental health, that's something I care about, you know? Mental health cih ciang a i lungsim lam tawh kisai, cidamna hi lo diam mate. Ei pau a om lian lo mate. Ei pau lian a, a term lian om lo in a, lungsim lam tawh kisai cidamna cih hi mai lo diam. Sau tak e. Lungsim cidamna. Lungdamna. Tomsak toto. Tel niu te maw. Yeah, yeah, yeah. But, yeah, tua dan lam pen ken care because a kei a zong ken experience ngei cih dan kei ciang a. Nang nuntakna zong, hamsatna pawlkhat om ngei maw. And kei i high school pan a graduate lai ka plan dan hi pen, okay, ken psychology sin ding in a, and hi ka psychology degree tawh, maybe I can, ei mi sungah maw, mi ka huh theih bang a, ei mi sungah hi mental health cih dan kigen vet lo ei ciang a maw. Tu lam ciang bel themcik kithei zaw. Yeah, themcik kithei zaw. Yeah. In a, tua ciang a, maybe I can help my people, like, ei mite ka huh theih nang khat le nih tawh a om a le maw, hi tawh psychology degree tawh huh ding cih. Tua pen ka original plan. In a, yeah, tua ciang a ken psychology la maw, ORU ah kah. In a, kum thum a man thei ding ka hih ciang a, I was like, okay, kum thum a man ziau ning ei, tua le sum zong ki-save pah ding maw. Yeah, yeah, yeah. In a, so ken man mengmeng nuam suak ve. In a, I know that feeling. Yeah. Man mengmeng nuam in a, ka second year Bang hi le siang gen mai leng kei psychology lunglut nawn vet lo. Lunglut nawn vet lo ina bang ei a ka hi tawh bang hih ding kei a ci struggle mang ta e maw. A subject ngiat a lunglut lo maw hi kei a le future career tawh kisai pen a lunglut ngiat lo maw? Future career tawh a lunglut lo hi zia. Okay. Ya, bang hang ci le. Oh, i theihsa mah bang a hi psychology degree bang ei a doctorate khong i ngah kia le ama i sum i ngah ding pen. Nasep khat ngah ding hamsa meh. Hamsa. Undergrad ciangciang tawh hi le bachelor ciangciang. Yeah. And ken, kei zong bel hi bachelor tawh bel khawl sawm lo maw ina. Ka sang bel zop sawm mah. Ina a hiang, ka graduate lian ciang a bang hi ding cih pen, ka lungbuai den e maw ka psychology degree tawh. Ina ciang a ka sin semsem ciang a pen ka lunglut lo semsem. Midang tua dan om tam thei lo. I understand. Ya, ina a hiang la ka degree ka laih ding la nauciah pian tai ciang a man memeng ning e cih lungsim khat tawh maw, kum thum a man. Okay, tua hi le, college kum thum a na man khit ciang a maw. Tu laitak, program khat zom cia zong ong thei ing maw, tua, program pen koi ci thei kha ci khat. Koi ci zom suak ci khat maw, nong gen thei nia. Yeah, so, tu laitak ka program pen, Discipleship Training School maw. Ina, eimi sungah hi ahi khin pen, tu ciangciang mi li khawng ei dia. Okay. Mi li khawng hi inteh maw. Ina, na u Nuam i zong pa. Ka u Nuam in zong khi ina, ama a organization pen YWAM kici maw. Okay. Ina leitungah, mission organization lakah a gol penpen pawlkhat hi maw. Oh, wow. Ya, hi na, amau i a base lian pen Hawaii ah om. Oh. Hawaii hi na, ka u Nuam in a hihna zong Hawaii. Ina a hiang nung kum a, ya Nashville ah maw. Nashville ah amau kipan. Ina kei a kum nihna a kah suak ve. Oh, so she gets Hawaii and you get Nashville. Yes. Fair na sa lel ya. Honestly, ken Nashville ah ken hih nuam zaw e maw. Oh, you like it in here. I would say a program ngiat pen Nashville ah mi tawm zaw. Oh. Ina Hawaii ah pen, sang naupang 300 400 bang. Oh, a main Hawaii ciang a zong maw. Okay. 300 400 bang i ciang a ama i bang ei a intimate lo lo maw. Ina a hiang a sang naupang a tawm zaw hi leh siate tawh zong ki intentional thei zaw. Yeah, and ka u Nuam pen ama, she's more of the extrovert than me. So, she does well in, like, mi a tam tawh zong ki, yeah, mi a tam zaw tawh aman bang ei a phu zo lel ci mai ni. Yeah, yeah. Ina ciang kei hi leh pen introvert zaw ka hih ciang a la, I like more less, mi a tawm zaw, nuam zaw. Okay, okay, that makes sense. Yeah, kong theihna zong tua pan hi zaw, Nashville ah i, a thei lote a ding story gen pang leng kei ka kahna Belmont University ina, a nang bel pa lo ina na lawmte pawlkhat, mission outreach dan a ong pai dan uh ahi ve. Ina na leader te khat in, "Can I pray for you?" ci dan khat a ong ci e, kei ka lam siausiau lai ta. Ko a bel Christian University ei ciang a, khat veivei tua dan student organization khong pan zong tua dan khong om thei ei ciang a, ken sang naupangte sa ina, sure, bang thu ong ngetsak ding ci ken zong, oh, ka sang tua laitak, tu laitak, midterm pai ding ta, senior i ta kai ciang a, ci academic teng gen ci cia ina. Zong hoih tak mah a, thu ong ngetsak takpi. Hoih tak a ngetsak takpi ina, nget khit lian ciang a, na lawmte ong tung lian e, tua khit ciang a, tua dimnote, tua amau, "Are you from Myanmar?" ang ci a. Chin, Zomi, ci ina, tua pan a, kiho toto ina, kithei toto kha e maw. Tua pan a, tua IG le Facebook a na real day in a life na hihte mu kai ciang a. Tua pan a ong reach out lian e. Yeah. Ka lawmnu in ong gen e maw. Tua nia. So ko every Monday maw, Monday sim a pen, university, hi Nashville a university a minthang teng a maw, ko mun thum a pai, Vanderbilt tawh, Belmont le Lipscomb. Tua ta ko tua dan a group a kikhen maw. Okay. Ina tua pen ka first week uh ei ve. Ina, amau Belmont ah ang pai. Kei pen Lipscomb ah. Ya, ci dan hi na. Ya, tua ni ong mu ina, inn ong tun tak ciang aman zong gen e. Bang khat van a cih pa na thei na, ama podcast dan hi ina, ei mite le kilawm ci kei ina, like, ciang a ken zong, koi ta maw ci Facebook a kong et a le, oh, ken na podcast mu ngei e. Ya, tua teng pan a, ki connect suak lo dia. Yeah, yeah. Ina, ya, bang khat hi evangelism pai maw Monday. Nop la nop la ki nervous. Tua dan bang a ya ina bel, ko hi Far East ah The One Conference kum khat a khat vei nei a maw. Ina tua a last day of the conference tak ciang a hi, evangelism cih dan a downtown or like, tua dan a ko pai khia thei zel e maw. Ina nunga bang hi leh mall a pai ina mall a evangelize cih dan. Ina it just never gets old. Like, I can never get used to it. Every time I do it, I'm, like, nervous. Thupi ei. No ci thada, ei, ente nangawn zong nervous thei a khat veve. Yeah. Yeah. No mi bang vanleng tung khong a gen ziahziah ci khong maw. Yeah. I'm like, kei leng zong ka gen ngam tam ci khat maw. Yeah. Yeah, you guys are very brave tua. Thank you. It's really, ei le ei a kihih zo hi vet lo. Bang ci leh, kei bang hi leh i bang ei a mi approach ngei lo lo ci mai ni maw, ina. Ei lam pan a i hopih masak ding maw. Ei mite zong hi leh thu khat ci mai ni, i kitheih ngei pian hi ciang a maw. Ina a hiang a i kitheih ngei vet lo hi lampi a pai ina stranger khat na muh ngei vet lo khat tua va hopih ding ci pen. Bang ei a kei hi leng zong pen lamdang kisa ding e, tua ciang a tua dan i ngaihsut tak ciang a pen kilau e maw, ki nervous. A hiang kei le kei ka ki reminded kul pen, it's like, bang ei a hi pen kei bang ei a, I'm not speaking about me. Like, kei thu a kigen hi lo maw, like, Pasian a ding a ahi e. Tua ciang a self-centered na lungsim teng khempeuh pen bang ei a i paihkhiat kul ci mai ni. That's really good. That's really good. Bang ci ding hiam maw, I'm serving something greater than myself. Ahih kei leh I'm doing it for a cause that's greater than myself. Ci dan hi leh comfort zone khat pen ki break zo zo. Tua pen ken zong ka tuah khak thu khat hi khat veve. Ei le ei i hih ngam lo pen, ei le ei i hih ngam lo khat pen a purpose pen ei sang a ong liat zawk ciang a kihih ngam zaw e. Tua khat ken zong tua ngei ka ciang a, yeah. So, college a psychology, tun na program ciang a mission le hi discipleship lam maw. So it's like completely 360 cih theih phial maw, kikhel vat ina. What makes you to take the switch maw? Yeah. Dena ka cih mah bang a maw, high school pan a ka graduate, I was going through, you know, just like mental health, like just problems and battles within myself. As a typical teenager does. Yeah, teenager maw. Kum 18, kum 18. Yeah, kihi pan ei ciang a, it's like, bang ei a, ei le ei i tuah thu cih dan khong zong om neuhneuh ci mai ni maw. Ina, tua hang a zong ken psychology sin nuam e, bang hang ken hi dan a ngaihsun, bang hang a ka innkuan paizia hi dan ei a cih dan maw. I lungsim ngaihsutna cih dan ken a sin nuam a psychology a la ci mai o. Ina, a hiang a, tua pen kei le kei kidamsak nuam ci mai ni maw. Ina, a hiang a, ka second year khong tak ciang a, I was so lost, you know, like in college, I was just like, bang hang, like, ken nisim, like, these are not helping me, like, the methods are not helping me. And ka graduate tak ciang a, I came to realization that, like, wait, I don't think psychology or, you know, these things could actually heal me, like, deep down, except God, you know? Pasian lo sia, like, fulfillment ong pia pen om lo cih pen ken realize e maw. Ina, ka graduate tak ciang a ken, okay, tun ka next step bang ei a, ken thei lo. I didn't know what to do, right? And I realized that I went on my life without God being the center. And bang ei a, kei le kei plan a, mate kei pai den, pai den, pai den, cih dan hi na. A hiang a, college pan ka graduate ding tak ciang a, I was actually like, whoa, I don't want to make another plan for myself. Kei le kei a mate, khensatna ken bawl nuam nawn lo, like, Pasian, ka nuntakna Pasian in a kei ong makaih ding kei ut ta ing, kisam ing, cih lunggulhna ken nei lua e maw. Like emptiness khat, ahih kei leh longing khat, om khat suak mai ve mate. Na khat a kisam dan a om den kei cih dan pian maw. Yeah, tua ci lua, peace nei ngei lo ci mai ni. Lungdaihna, lungdaihna ka neu a kipan nei ngei lo e maw. Ina, So college pana ka graduate ding tak cianga bang a Pasian lo a mate ka nuntakna bang a pai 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 ina, I like, you know, I go to church every Sunday. Like ka pa zong Pasian na sem. Yeah, Pasian na sem ci dan hina. Pasian bang a Pasian kammal ci Pasian thu sunga hi dana i om om hang pen ka lungsim pen Pasian tawh ki connect vet lo. Maw, ina relationship ken nei vet lo ci mai ni. Tua hi cianga ka mailam ding pen kei patau den e. Yeah, patau den ken bang hi ding kei ka nuntakna tawh bang hi ding ci patau den ina, but yeah, ka graduate lian tak cianga I was like, Topa, like nang i plan lo a mate, like kei le kei ka nuntakna bang a kei le kei a pai nuam nawn kha ngei cina. And then I was like, okay, tua hi le DTS hi ni ngei ci e. Ina DTS pen ka hih nop masak hi vet lo maw, mission a pai nuam masa hi vet lo kei. Hi vet lo. But Pasian ina Pasian bang a DTS ama a program ngiat pen kha thum, a masa kha thum pen amau i who is God maw, Pasian pen kua hiam, Pasian tawh koi dana relationship nei ding ci kisin masa. Tua hi cianga kha thum pen i gamdanga mission va paikhia. Bang ci le ei le ei bang a Pasian sunga nopsa taktak lo ci ding maw. Ei le ei ki heal masa kei leng maw. Then we can't heal others, right? Exactly. You can't help others if you can't help yourself. Ci dan pian a maw, yeah. And so bang a mission vei ci taka vei ina tua tawh bang a mission na sem khia tua pen zong hoih mah maw. A hianga Pasian pen kua hiam ci training kisin kul e maw. That's so true. Yeah, tua i kisin masak pen thupi mahmah ci ni. Bang hang ci le that equips you to help others in other nations. Ci dan hina. So a hiang in my case, right? Kei a ding ta leuleu a pen mission ken a vei masa hi vet lo maw. Because yeah, like I said, kei le kei nangawn zong a hoih taka ki fix lo ci mai ni. Yeah, yeah, yeah. Tua hi cianga ken a midangte koi ci vei thei ding, right? Yeah, yeah. Normally ei le ei kisam i sak khat i om cianga zong pen mi kivei ngam lo ci mai ding maw. Kivei ngam lo ci cianga like kei zong bangmah hi tuan lo pi ing e, like who am I to mi khong ka vai hi ding ci dan lungsim khat kinei thei e. Kei bang worship team khong hei la khat veivei mi themcik a thanem piante mate, tua dante bang ong kihel zawh lohna hang khat zong pen amau insecurity khat nan nei uh e. Tua hi cianga kei worship team khong a ding ding hi keng e ci dan lungsim khat khong nan nei thei e maw, khangnote naupangte. Tua hi cianga it's bang ci dia maw, extremely relevant. Ei kurai pana i heal, i kiheal masak ding. Yeah, and ciang ka gen nop khat a zong hi tua mission pai ina bang a ministry sunga a kihel ci mai ni maw. Tua dante pen zong ei i siam mana, ei i pau theih mana, i theihna a tam mana cih zong hi tuan lo e. It's Pasian kianga ei, kei bangmah hi kei ngei Topa. A hiang nang a ding ong kipiakhia hi ngei i cih tak cianga bek tuate a piang hi pan e maw. Yeah. And so tua cianga hi bang a stage tunga siate thugente cih dan khong bang, yes, amau pilna ta zong a gen pawlkhat zong om mah inteh. A hianga bangci dei a Pasian sunga i kisubmit, kei bangmah hi kei ngei cih Pasian kianga i gen tak cianga Pasian ina bang a ama deihna a piang dinga ong zang hi zaw e maw. Tua cianga tun kei mission kuan ding cih dan khong a ka gen tak cia pawlkhat ten, wow, en kithupi muh kei e maw. Yeah, yeah, yeah. But bangci dei a ken kei Pasian kianga Topa kei bangmah hi kha ngei, a hiang ong, like nang i nasep nop kei ong zang ziau o cih dan a tua dan ka kisubmit tak cianga ong piang pan hi zaw. Tua cia kiphatsak nang cih dan zong om vet lo ci mai ni ina. Midang i huhna, mission i sepna khong zong ei a siam pen i hih man hi vet lo e. Ai a Pasian a dinga ei maw, Topa, like, God, I wanna be humble enough to say that I'm nothing, but with that, I'm coming towards you, you know? I think tua heart ka neih tak cianga, like, ken vei zo pan ci mai ni. I see. Yeah. That's extremely relevant. Kei zong, Hi tanga testimony ahi lian lo hanga na khat vet leng tua dan khong hamsa a sa paw. I'll be honest, like veina khat bel om mina, but I think kei i calling bel a tuam khat ahi mana zong hi kha in cin maw, kei i veina bel a tuam lam khat hi zaw deuh in a hiang, khangno pawlkhat khong hi ta le mission khong pen vei ding hamsa kisa cih khong om nena na cih dan na nang zong tua dan lungsim na neih ma zong pen hamsa sa thei cih dan mete. Tua dan mi a ding, vei mi a ding khong a khitui luang a thungetsak cih khong pen kha veve ki hamsa kisa e, ei i piatana tawh, ei i daily life a, I have enough problem to worry cih dan khat a kinei thei pian ei ciang a. So what you're saying is, ei le ei pen bang ci ding hiam maw? Pasian sanga niam zaw ing, nang zangin kei bangmah hi keng cih dan na completely Pasian tungah i kipiakkhiat mate a siongpe, Kawlpa a siongpe i kina khat cianga pen Pasian in tua dan vei theihna lungsim pen ong guan pan maw? So you really have to be really humble, i kiniamkhiat mahmah kul maw? Yeah. And ken hih sang kipat a zong, ka nu hopih maw, ka nu hopih na. Kei, bang e, DTS ka hihna pen zong, Pasian ka nuntakna a center ding ka deih masak mana maw. Like, Pasian ken tel zaw semsem nuam. Tua hi ziau la le maw, ina ka paina. Mi a vei masa pah zong hi masa pah khol lo. Ei le ei a zong Pasian tawh a thuk zaw a kithei nuam maw? Ya, tua cianga, pawlkhat tena bang mission sang cih cianga, oh, mission a veite bek a kah ding hi kici kha thei maw, ina a hiang, but tua dan ahi kul tuan lo maw, ina mission a vei khin na hia le, that's great, like, tua, you know, thupi mahmah maw, na kah nanga, you're in the right path. But also, like, mission pen amah, mi pawlkhat bek i ahi ding hi lo e maw. I vek vua missionary ding. That's so true. Right? And so, ken ka nu sam e maw, ka nu kia ken gen e, ken tua dan mi zong vei thei nai keng tua dan a gen. Vei lo ci lo maw, ken vei thei nai lo ci. Yeah. And I like that. Yeah, yeah. Ka nu na, mission khong zong bang e ya, i vei theih pe, i vei theih pa kei a le, we have to pray ci e maw, thu nget kul ci na ca. Topa mission bang e ya, na mite ka vei nang thu ngen i ngei, like, ong vei sak o. Bang ci le mission pen, it's the heart of God, right? Pasian i lungtang e maw mission pen. Jesu pen leitung a dinga amah pen missionary masa hi ve. Bang hang ci le amah le amah Jesu ina a pa thu mangaih ciang maw, a pa thu mangaih cianga bang e ya, ong pai khia, ong pai ci mai o leitunga. He submit himself to his father's authority, right? He said, "Lord, let your will be done," ci ven maw. Tua cianga, that's what a missionary is. Like, just submitting yourself, your life to God. Yeah, I really like that. I really like that analogy. Yeah. Zong kitel zaw deuh le kilawm mission tawh kisai. Tua hi a le, tua tawh kisai a deep ahi a ciang kha zong kikum khin. Hiang a deep lua ina khat ma a, dena, you mentioned something about family, na, bang ci ding hiam maw, nidang a trauma hi kei a le mental health issue dan te mate. Pawlkhat lungsim lam tawh kisai, bang ci ding hiam maw, nang i na tuahkhak pawlkhat zong, hamsatna pawlkhat zong om tuang maw. Tua tawh kisai pawlkhat i lut thei dia, can we dive into it? Yeah, let's do it. Okay, tua hi a le i, when you say mental health issue, mate, ahi kei a le tua dan lungsim lam hamsatna na neih pen maw. Bang dan hamsatna pawlkhat khong hi ding a ia. Tua kong donna bel ei mi khangno laka zong nang bek hi het lo ding e. Tua dan hamsatna om pen tampi. A diakdiak a hi, Gen Z khangno lam te pen phone ahi kei a le online khong tawh a khangkhia hi na. The Anxious Generation a ci laibu khat sungah na thei ngei tam thei lo. Tua sung bangah hi le Gen Z te bang pen mental health issue pen nei baih phadeuh maw. Bang hang ci le phone vive tawh, online environment vive tawh kikhangkhia in a, we're always comparing ourselves to somebody. Mate social media khong pan hi ta le cih dan khong a kipan online cyberbullying cih khong tampi, hamsatna tampi pawlkhat eima a generation te neih lo maw, i nu le pa te neih lo. Hamsatna pawlkhat zong tampi na na om e. Tua hi ciangah, I think your story right here could be relevant to a lot of people maw. Tua hi ciangah kong dotna hi. Yeah, tua i nu le pate i generation tawh ei generation kibang lo ci mai ni maw. Ina, i khangkhiat dan zong kibang lo, a mun zong kibang lo. Mare, Kawlgam le US kilamdang mahmah hi ven maw. Ina, a hiang khat leuleu pen ah, a US ahi kei phial zong maw, Malay a om, India ahi zong. Hi ei khang pen, tua dan na cih dan mah social media, technology hat lua hi ciangah, a kuikui ah, mare, hi Gen Z te pen, hi depression, anxiety cih dan om pha deuh maw. Ina, tua pen zong khat hi ina, a hianga ka gen nop ah bang ci ding a, Kawlgam ah nu le pate khankhiat dan hi le pen, ei pen galkapte ukna nuai ah ki-om ei cianga maw. I nu le paten question cih bang khong kinei lo e, kei bang hang nuam kei a, like, bang hang i nu le pate dotna kidong ngei lo ci mai ni, i nu le pa hi o ahi a le kihih zia. Amau, we didn't have a mind of our own. Yeah, yeah, you know? Yeah, yeah. Tua ciangah, so that's also why it's so different from our generation, you know? Ei hi tengah hi le la, i khankhiat dan hi le pen, we always want a reason of why we do something, right? Cih dan ei ciangah, ina tua pen, hi tengah khangkhia generation maw, ei i khankhiat dan ci mai ni maw, ina, kibang lo ina, tua dana depression cih dan khong i neihna pen zong, i nu le pa tena tua dante pen a om a zong kingaihsun lo. Bang hang cih leh kithei lo ci mai ni, nu le pate khang a maw. Ka cih dan mah a, amah a nu le pa khong question ngei lo e. Dotna kidong ngei lo. Amah thei zong thei ngiat lo. Dot ding a zong tuan ngiat lo ci mai ni. Bang hiam cih kithei lo. Yeah, Kawlpau a hi leh, nidang Kawlgam a kizang mahmah maw. ရေဘူးပေါက်တာ မလိုချင်ဘူး၊ ရေပါလာပဲ လိုချင်တယ် ci e. Tun gentehna galkap na bu khat in tui hong tawisak ci o. Na tuibung pen vang ahi ve. Tuibung vang cih bang deih lo. Tui pasak in ci e, cih ciangah, a why cihte pen kina khan lo. If I ask you to do something, you do it cih dan. Tua dan mindset khat tawh kikhangkhia ahih ciangah nu le pa ten zong pen a why khat pen question ding cih limlim zong pen possibility a na tuat ngiat lo zong hi thei maw. Ina tua ciangah i kitelsiamna pen om lo maw, nu le pate tawh ei khang. Ina tua dana naupangte na, oh, tua dan emotion mah de, i ki open up ding haksa, nu le pate mai-ah mah de. Ina ken zong tua dan na tuak ngei maw. Ina ka nu bang hi leh, Let's get into it. Teenager lai mah de. Ina, depression nei ing khong ci leng, ka nu depression cih bang om kei. Tua depression khong om ngei lo, tua pen Pasian i theih loh man hi ci ziau e maw. Ina a hiang tun bel ka nu zong tel siam zaw semsem ta. Ina ko zong genpih kei ciang maw. Ina, but yeah, tua dan e, ina ei la i tuah hun laitak a pen na kisa lua ci mai ni maw. Ina i nu le pa ten la depression cih bang om kei ong ci ziau, ong kitang ci ziau e ciang, no question, no nothing. That's it. Tua ciangah, that also made me into thinking like, wait, there is probably something wrong with me, you know? Like, ken hi depression, like, kei sad kei ina, just, like, not fulfilled with my life, whatever, right? Ina, a hia i nu le pa ten zong tua dan om ngei kei ong ci cia, oh, kei pen khat limlim a man lo hi ning cih lungsim kinei semsem ina, i depression pen ina ei hong zo semsem, right? And so, yeah, kei a bel ka story dan hong gen leng maw, ina, yeah. 'Cause tu a i gen teng bel themcik intro dan maw. Khangno teng laka zong common pian ci ni. So what's something specific to yours mah de? A unique challenge zong pawlkhat na om thei maw? So, kei bang hi leh, ka neu a kipan bel, I was such a joyful kid. Ka neu a kipan bang hia, ka innkuan a bang hi leh, kei pen, hat a a bawl cih dan maw, tua dan. Nu le pate en a dei, nuisak cian cih dan hong, yeah, entertain lua kisa cih dan. Yeah, so that was me. And US ka tun tak cianga bang ei a, i self confidence ken nei nawn vet lo. Oh, wow. Bang hang cih leh, refugee i hihna tawh maw, like, Malay pan ahi zong, like, trauma kinei e, naupang i hih hang maw. That's so true. Trauma kinei ina, i US ka tun cih lua bang sang kikah pah ina, Mangpau kithei lo. Ina, you feel different from other people and things like that. And it's like personality pen inn le sangin kibang vet lo, right? Yeah, yeah, yeah. Inn ahi le pen, oh, ca ki-free mahmah. Yeah, yeah, yeah. Sangin i pai tak cia pen, lawm bawl ding haksa kisa. Mah de? Mi omna khat tawh i ki-adjust kul ci le. Yeah, yeah. Tua hi na, tua pen elementary le middle school ina. Ciang sang ka kah sung teng bang siang gen mai leng kei sang ina tua dana hi zuazua ngei lo lo ci mai ni maw. Ina, culture kibang lo i cianga maw. Ina, that's something that I really struggled with growing up. So you weren't able to be yourself fully Be myself, yeah. In school. Okay. And, you know, and then cianga khang toto ina tua dana bang ei a kei, ka true identity pen bang a hiam kici ta maw. Like, what ka personality khong la kilaih zel ci dan khong hi na. That's extremely relevant also. Yeah, kei ka hihna taktak bang a hia. And Pasian, God is our original design, right? A hiang tua lai, kineu lai ina ciang kithuk ngaihsut thei lo lo ci maw. Like, Pasian i hihna taktak pen Pasian sungah a hih lam kithei lo. Tua i cianga ki-struggle lua maw, tua tawh. Ina, cianga, you know, typical teenager, numei i hihna tawh bang ei a, kihoihsak nuam or Yeah, yeah, yeah. Like, bang hoih khong sem nuam ci dan deng. Yeah. Tua dan hi na i mi dana kithawi nuam and nu le pan khatvei ciang kithawi dan deih lo ci dan khong ngai maw. And tua teng tawh i nu le pa thu kimang nuam lo. I know better than my parents ci dan. Yeah, yeah, yeah. Yeah. Tua dan kingaihsun lua. Ina, but the thing is, I will say, tua hun lai a pen ka feelings te pen, it was so valid. You know, like, it was valid, but it wasn't Christ-like, you know? Ina tua i cianga ei le ei emotion i ki-defend den a le pen maw. It's like, bang ci ding a. There's, ine, bang a, na thei i tam thei lo. There's always a good side and bad side. Like, cartoon khong a e, hi lama Pasian om, hi lama Satan om. Yeah, yeah, yeah. Whoever is speaking to you, right? Like, in your head. Hi lam na kizawhsak a le, nang hi lam dana suak. A hianga Pasian i hong thugente na kizawhsak a le, nang bang e Pasian i hong muh dan suak ci dan. Tua dan, ei le ei a i feelings te pen, okay, these are valid, these are valid. Kei ka feeling te pen valid ci dana i kingaihsutsut a le pen maw, like, gamlapi kitung thei e. Okay. And I think growing up, like, I didn't have biblical values and, like, biblical knowledge of how I should live my life. Tua i cianga, obviously, like, my inner thoughts are gonna win over me, right? Because I was letting them justify myself, like, "Oh, it's okay. Nang man ce, because you feel like that." Yeah, it's like, but at the same time though, tua kum khong i phak lai a, tua dan feeling te valid ci pen, it's valid, that is valid ci ding maw. Yeah. Ei ko lai zong i tua hak tu pawlkhat om maw, gentehna, ei lam pana ngaihsun leng pen a man mahmah thu khat pen, nu le pa ten tua dan na khat kei, tua hi kei o, hi kei le tua ci kei o, kei bang hi le kei personal hi le, like, kei khong kimawl thei zel le, kei ka pin deih bel lo. She hates it. Kei pen Satan hi. Ci e. I'm like, no, hi lo pi. Yeah. Bang ci ding hiam maw, man sa lo maw. Ahi hang a la, kei lam pana en leng la valid mahmah e, you know. Yeah. Tua kha veivei ken dong gik, Satan hi na ci, nang bang a ci, tua na, tua na ci. Dong gik e. Yeah. So, tua kum lai khong i phak khong a bel tua dana a kingaihsun thei ding hi mah, even if you are, like, a Christian, a believer ci mai ni. Yeah. Tua dan hi leh, like, how could parents te lam pana maw, gentehna banga tua lai bang hi leh, koici dana hong hopih leh, ahih kei leh koici dana hong panpih zaw leh maw? Yeah. Nang lam pana a lem zaw tam, a hampha zaw tam? Yeah. Tua dan bang ei a, naupang khempeuh in a i tuak hi mah de, tua dan, we go through a phase, right? In a, ahi a, nu le pate na mah de, in a, ei zong, amau zong bel naupang ngei cia maw. Tua ciang a themcik ong telsiam leh, right? Yeah. In a, yes, Kawlgam ah i nuntak dan le hi teng a i nuntak dan bel kibang lo. In a, tua pen Kawlgam nuntak dan le hi teng a i nuntak dan kitehkak theih ding hi nawn lo e maw. In a, hi pen naupangte US pen i khankhiatna hi tai ciang a mah de. In a, a kibang lo tampi tak om ci mai ni. In a, nu le pate na mah de ong telsiam ding maw, ong telsiam ding in a, tua amau a ding a, i tate a ding a pen hi a hoih lo hi mah de, thei mah. I theih hang, a hang pen gen ding e. Exactly. Maw. Point kha lo. It's okay. Exactly. That's what I wanna, yeah. It's like, oh, hi na hih pen tulaitak a ding, nang a ding nop mahmah. In a, a hiang a pen long run a ding maw. Hi dan ong hih hih le cin, nang tua ci thei ni teh. Cih dan en, mah de, in a, tua dan a, nang cih dan a, game pen Satan hi. Cih pen khauh lua e maw. Yeah. Ei tun, ei generation bang thu khat ci ni, ei nuai a te, Gen Alpha te. Aw khauh thuak thei ngiat lo hi ziau. No. A diakdiak a US a te ci mai ni. Yeah. Amau sang khong a, "Hi, honey. Yeah, you're so good," ci khong tawh kipan tai ciang a maw. Tua ciang a, bai a aw khauh a mah de, game pen Satan hi. Cih lian a le, ka lai. Ong kine thei lo ding hi ziau, i taten. Ong ki a yuai tai thei la, hi semsem ci la khong semsem ding. Tua ciang a amah, aw hi bang a ya. Game pen mah de, i game pen na kimawlmawl a le, na hun tampi tak ong la hi mah de. Hi sang in a, i educational ding dang khat tawh laih leng. Cih dan khong hen thei na, tua pen naupangte pen ngekbawlna zong hi tuan lo in a, i bang a lungsim khuak nei dan a hopihna ci ding maw. It's like, en i tate pen bangmah a thei, ei sang a a thei vet lo dan a mah de. Naupangte pilna pen ki underestimate mahmah hi ei, ki neu muh mahmah hi ei, naupangte i pilna intelligence pen a taktak a maw. Naupangte zong pil mahmah e. Ahi ciang a gen thei leng amau zong sang thei. Yeah. In a ciang, not always, but not always, not always. In a i tate bang a ya, tua dan a, a ngekbawl kei ding cih hi lo in a, i naupang limlim ten pen amau naupang a kihopih, naupang a kitreat le pen kideih lo hi ven maw. But I don't know, that's just the way it is, right? Like, nobody likes to be underestimated. Tu hun a naupang kum 5 te khong va tawi kei ding in a, va nam kei. Tua dan a hi leng ka lai lawmten kei naupang hi nawn lo pi ong ci ding e. Tua hi ta e maw, tua pen leitung khantoh zia ci mai ni. Yeah, yeah. Tua ciang ei zong tua dan a i tai kul ta. In a tua dan naupang a ngekbawl hi lo in a, i ulian bang a, bang a ya. Ulian bang a a hopih kei ding cih zong hi tuan lo maw ka cih ciang a. A why khat explain ding suak lo ding. Gentehna game kimawl lo ding hi leh, bang hang a ong deihsak lo ka hiam. Cih dan maw, a why khat ei dan pen kimawl ken ka cih leh kimawl ken cih te pawh, hih ken ka cih leh hih ken. Mangte diakdiak thupi ka sak pen naupang neu mahmah ta se leh amau a hang khat gen tangtang e maw. Tua tengah pai kei o, bang hang pai lo ding o, tua tengah pai le teh, tua ci, tua ci, it's dangerous, lauhuai hi, you wanna make mommy sad, ci dan khong a, tua in a, kigen thei maw. Naupangten a bang a ya, tua dan a i gen tak ciang a, en amau i lungsim attract zaw e maw. Bang hang ci leh, i itna tawh i hih tak ciang a pen, bang a ya, kithuak zo ci mai ni maw. In a, tua dan a kam khauh a i gen sang a, en itna tawh, bang a ya, itna tawh tai ahi phial zong mah de, tua dan a zang zaw leng hi lo dia. Yeah, yeah, yeah. I think for me, everything is about balance. I strict hun ciang a zong strict veve. A strict lo vang lak te la, tate iPad khong piapia, phone khong pia thapai cih dan ciang la, lem lo leuleu e. Maw, a pia vet lo ci dan leuleu ciang la extreme mahmah in a lungsim khat na sak thei leuleu maw, khan gual in nei in a nei lo cih khawng ciang a lem amau i psycho khat na thih khaih veve cih dan zong om thei maw, tua ciang a balance khat i theih mahmah ding hi sa ing kei bang. Okay. Ki sidetrack pian in a. Go back. Back to your story. So, ka cih dan mahmah mah, yeah, high school, bang ei a, lawm tuamtuam nei cih dan maw, tua dan hi na, just ka family, my life in my home, it was, I guess, very, tua hun a pen, bang ei a, ka pa in a Pasian na sep kipan maw, kipat hun teng hi na, ciang a, kei neu pen kei ciang a mah de, i khat vei ciang a, bang ei a, itna ngah lo a kikhansa e maw. Ina a hiang pen attention ngah lo ci mai. Yes. Ina a hiang a, a neu pente pen bang ei a, mi khempeuh ina, no a neu pente itna ngah pen hi uh teh, ong kici. Ina a hiang a, a tamzaw a neu pente dong leu cin, tua dan na hi lo thei e maw. Yeah, tua pen i telsiam ding khat ci mai ni maw. Okay. Ina, tua hun lai bang hi leh, ya, ka pa Pasian na sem cih dan hi na, family time ko nei ngei lo nawn lo. Maw, ina, a hiang a, ken tua lai a, ka gen det khat pen, ka ute kiangah, kei kum na phak vua, bang a le, i innkuan i bang a le, nopzaw, ken ci den e maw. Ina a hiang a, tun kei kum tak ciang a pen, ei pen zong i kum zong ong tamzaw i ciang a, we kind of do our own thing, and it's like, kei pen, I'm like very strong. Ken ci e. I'm strong because, no sang a, no sang a thuak zaw hi. I've gone through more ci dan khat a maw. Tua dan ken, tua dan ngaihsun den e maw. Yeah. Ina, ya, ka ute zong college ka kipan ta ci dan hi na, kei la high school a om lai. Ina, tua lai khua kei lonely kisa lua e maw, like, inn sung, kei bekbek ina om e. Tua lai khua ngam, yeah, tua dan hi ciang a, like, yeah, tua dan hi ciang a, it's like, I always felt lonely and tua teng pan a, like, overthinking khong mah de kipan ina, depression khong nei ci mai ni maw, ina, tua like, hun, tua hun itna ngah pen, kisa lo ci mai ni. I see, tua hun pen, na pa i mission a kipat hun dan zong ai dia, tua a thei lote a ding a, Niang i a pan hi, Tulsa hi addicts zatui khong zang ahi kei a leh bang ci hiam maw, hamsatna tuak tuamtuam pan a Pasian lam a zuan nuamte, a kikhel nuamte pen huh mete panpih, rehab dan khat suak lo dia, camp no dan khat zong nei maw ina, tua hun hi ding ai ve maw, tua na ci pen. Yeah, tua hun hi na, ka pan na mate tua, Pasian nasep ong kipan hi ciang a, ka inn bang a le family time ngah lo lo ci mai ni maw, ina ko zong tua teng a pai zel ci dan hi na, a hiang, ka nu la na sem, ka ute la college ka ci dan hi ciang a maw, kei bekbek om ci dan hi na, itna ngah keng ci dan a kikhansa e maw. Ong na khat pih ding om lo maw. Yeah. And tua teng, tua dan pai toto, pai toto ina, innkuan i kiho lo semsem tak ciang a, i kihopih kik ding haksa semsem ci dan e maw. Kisei pian tawh kibang, like, awkward sa deuh kiaukiau le kilawm mete tua dan. Innkuanpih lian ahi kei zong cousin te khong ci dan khong nidang a kihoho in a kiho lo khong sawt le ki distance pian semsem ziau tawh kibang, yeah. And ka gen nop ah mate ina, my family, I guess we could have taken it in a different approach. Ina, first time in ministry, so, like, yeah, we didn't, it's like formula, blueprint ci bang la om tuan lo ai ciang a maw, ina a hiang, Pasian nasemte ina mate i innkuan pen i first ministry, i first mission ding pen, thupi sa e maw. Bang hang ci leh, tun US gam a bang hi leh hi tate mate teenager ong hi, teenager kum pen bang ai a, naupang ei teenager te i paikhialh ding a baih mahmah hun e maw. Tua ciang a nu le pate na tua hun a pen i tate influence mate, i tate bangci a influence zo pa. Influence, a lungsim uh i luah zo. Yeah, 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 exactly. Hun ding pen a ken ngaihsun e maw. Tua i cia Pasian nasemte bang hi le. Kei bangin tua sang pan a kipan baih zaw lai le a ci la. Yeah, yeah. And tua i ciang a Pasian nasemte na innkuan family time mate thupi sak ding pen hoih sa mahmah hing maw. Bang ci le Pasian nasem kei i hih pong hang a pen, i tate mate, i tate Pasian tawh a kithei takpi hiam maw. Tua pen Pasian in a, innkuan a makaih ding dinmun ang koih i cia maw. Cih dan hi na, and then, yeah, college graduate cih dan. Ina, kei i ka testimony lian pen bang a, teenage girl i hih laitak a mate. Like, mi i approval kisam a kingaihsun ci mai ni. Yeah. Ina, i ina la bang a ia, itna, i nu le pa ten khangno bang a ia, nu le pa ten i tel ding a, en pen i tate it lua. Mate, tate a it lo kuam ding. A hiang a pen, tua a hi tate uh zongin kei dan a mate. Ka nu ten ong it, ong it lua cih pen tel veve a hiang a pen kikhansa lo e. Tua i ciang a. A diak a ei mi nu le pate bangin lakkhiat thei lo. I it zah pen kilakkhiat thei lo tua hat bel. Yeah, kisam lai maw. Tun bel ken kitel siam maw. Ina a hiang i picin zaw deuh ciang kitel siam semsem ci mai ni. A hiang tua hun lai a pen na kisa lua e maw. Ina, bang hang ci leh ka nu nong it kei, ka pa nong it kei, i nu le pa mai va ci leng amau ong heh ding e. I do all these things for you, ci dan. Hi kai, hi kai. Like, which is valid, right? A hiang a pen i tel ding a ka deih khat pen a, en mi khat i it mahmah hang, en i it nop dan a en lak ci mai ni. A hiang a pen a tua nu, tua pa i itna a khansa dan na hi kei leh pen, a tua in itna, nang kiang pan a itna pen a man khansa vet lo ding e. Tua i ciang a, tun ken nang, like, oh, na birthday ciang a, oh, sorry, birthday ci dan ni, like, oh, ong it mahmah kai teh maw, like, hih present khat ong pia ni ngei ci ding. Ina a hiang a, tun nang i itna na khansa dan pen present gift te na hi lo ding ina, hun nuam tak, hoih tak a zang khawm ding ci dan. Tua dan hi thei e maw. Tua pen nang hun ong pia zo lo ina, letsong na la o, ci ziau, ci dan khawng maw, yeah. Tua dan, a tuak tampi tak om thei maw. Tua i ciang a, min itna koi dan a khansa cih pen ei mi sung a i theih ding thupi mahmah maw. Yeah, yeah, love language kibang lo maw. A diakdiak a, ei mi teng, ei mi nu le pa lamte hi leh bang amau i love language pen act of service dan pian. Kia ka pi bang hi leh, na gil a kialna ci khawng e. Tuate pawl pen amau i love language e maw. Yeah, ahi kia leh, vak ding maw, na puan tungsil na puan a, ci dan khawng pen amau i love language e. Yang ei lam pan a la khat veivei appreciate zo lo ahi kia leh, amau i na khat zah pen en na feel thei lo ci dan na om thei maw. Yeah, tua i theih ding, yeah. Tua i ciang hi ei mi nu le pa ten i theih ding a mate. Ka taten koi dan a itna khansa ia. I tate khempeuh zong kibang lo ding hi lai. Exactly. Tua i ciang a, yeah, tua i ciang i tate tawh hun i lak kul. Right? Hun i lak kul, get to know your kids. And nang itna tua dan na lak kei hang, nang i deih dan a mate, nang lak kei na, na taten a hiang tua dan a ong khansa lo hi leh pen, bang ei a. Ciang a tua hun a nang na heh tak ciang pen, ei a kiphasak hi ta e maw. Ina, mi khat i it pen zong ei a kiniamkhiat ding e. Mi khat it ding ina, oh, nang itna hi dan a khansa na hih teh, tua dan ina ong lak ing ei. Tua i cih pen en i itna, i kiniamkhiatna, i lahna hi zaw. True. So, tua hi in cin maw. Ina, ciang kei ka story a pai kik leng bel. Yeah, teenage, bang ci dei a, mi dan kihi nuam ci mai ni maw. And just teenage girl i hih lai a pen bang ei a, you struggle with, like, people not taking you seriously. And bang hang ci leh, when ei mi sung a ci mai ni maw, tun bel tua ci lo nawn kei. A hiang nidang khawng lai a bang hi leh pen, ei mi sung a pen, numei khat kithawi ina, kithawi kei ina, makeup khawng koih in kihoihsak hi leh pen min, ka lai sai, kihoihsak tak ei ci dan a. kineu muh zo sop e. Kei la pasal deih ta maw ci dan khawng, like, very condescending. Tua pen, it's like something that I think a lot of teenage girl, like, go through is, like, bang ci ding a, ei pen attention a deih dan a hong kimu e maw. Ina, which is not true at all, you know? And so what's wrong with wanting to be pretty? It's like, yeah, literally. So, tua dan hi na, hong kigensia tam lua ci mai ni, like, teenage numeite maw, a kei bek zong hi lo e maw. No, no, no. I've seen it with my own eyes. It's like, pawlkhat bel attention a deih mana zong ahi zong om kha in te maw. A hiang a pen mi khempeuh zong na tua ci tuan lo ci mai ni maw. Ina kei bang hi leh, tua dan makeup khawng ki-uk ci dan a, tua dan kithawi ci mai ni maw. Tua ciang a min zong, oh, ci dan hong ki-en pian, ci dan mi etna kingah lua ina hong kineu muh e maw. Tua teng in pen na lungsim khat hong thei khai kha. Innkuan lam pana attention i ngah loh ciang a pen tua pen hong suk semsem kha lai ding e. 'Cause gentehna in, research study te i et ciang a innkuan sungah nu le pate kiang pana hun hoihtak a ngahte, kei le attention hoihtak a ngahten pen midang kiang pana validation pen zong lo zaw maw. Innkuan sung pan pate nute in hun pia zo lo le attention a piak zawh loh uh ciang a pen midang khat i approval pen kizong zaw kha e. Tua pen, bangci diam, conscious taka, thei taka i zon loh hanga matih seih khat in na na zong kiaukuau ai ciang a, mi khat in na puansilh dan tua ci ei cih khawng hi le pen innkuan sungah ei hoih taka na kipanpui leng bel, na hoih la lei phamawh kei ei cih dan nu le pate in deihtang na khat le bel midang i theih loh khat i kammal in nak hong sukha lo lo ci ni. Ahi hang innkuan sungah tua dan a om nai kei le bel tua dan kammal ten pen hong sukha zaw e, a impact pen lian zaw ci e ve. Study khawng a ki-et ciang a zong maw, yeah. Yeah, tua ci lua. Ina, yeah, tua ra pai toto, pai toto ina, like, I just never had peace in my life. Bang ci ding e, yeah. Lungdaihna ken nei ngei lo maw. Ka neu a kipan. Ina, I think also it has to do with i ka neu lai vua pen, ka nu pen ama, my mom, she's a very strong woman. And she would always have nightmares. Mumang pau, mangsia, mangsia nei den. Ka nu maw. Ina, so ka neu a kipan a pen anxiety khat pen ken nei den e maw. Ka nu zan a mumang sia ina kap cih dan hi den ina. Ka ngaihsutsut ciang ko unau bang mah de, like, ka nuntakna uh pen, like, kilau thawng den e. Ka pa la, Kawlgam ah drug addict i ciam maw, tua ciang a hi palikte khawng ina, i hong zong den, ka inn khawng hong zong den cih dan e. Tua nunga zong ken hong gen mah de ina, like, khatvei bang ka pa wanted om ei ciang a hi, palikten ka inn sung uah hong pai uh ina, "Hey, nang no sih la," ci a maw. Ina ciang a ka pa om e. Ka pa om ina, ka pa in a kong hong ina, "Oh, nang no thei lo, koi a om ei tam," ci ina, amah tai vilvel. Tai vilvel ina, ka inn nungte kiang va tai. Ciang a palikten delh cih dan ciang a ko unau vua ka cousin nu teng tawh, "Pa tai o, pa tai o," ci. Ka pa cheer kei e maw. Tua dan hi na, like, yeah, Kawlgam ah bang hi leh, ka pa bang, ka pa palikten a man tam cih dan lauthawngna om den. Ka lungsim ah. Cik ciang bang piang ding cih khat, yeah. Tua dan om den. And Malay ah kitung to. Malay ah khangkhia naupangten i theih ding mah de. Palikten hong kiman ding kilau, operasi kilau. Cih dan hi na, a hiang Pasian hong kem lua e maw, Malay khawng ah i nuntak dan ka ngaihsut kik ciang, ko bang hi leh, kei bang inn ah kei bek om den e. Kum 6 khawng hi ding kei ve. Kum 6 khawng, Malay ah tua paden pauhte i theih i ve. Tua man e, man paden pauhte. Tua dan hi na, like, ki-en thei e, hi na zong kikhoih thei ziau. Ina ka inn sungah kei bek om ina ciang a hi, tua pen US nangawn ah zong a legal lo hi lai ve, tua e. Lamdang lua. Pasian hong kem taktak e. Ina hi, Saitama te khawng maw, hi ka apartment khawng uah na inn gei khawng lam pai ina. Ka inn mai khawng uah zong khawl thei e. Ci-in ah, tua dan a a khawl tak ciang kei bang ah va kibuk cih dan e maw, tua kei bek om. Like, ka ngaihsut ciang Pasian in ei hong kem lua e maw. Ina, but yeah, lauthawngna cih dan om den e maw, ka nuntakna. Tua zong trauma khat, trauma khat mah hi. And tua ka cih mah banga ken peace nei ngei lo maw, ka lungdaihna nei ngei lo. Ina kilau den, kilau den cih dan. A hianga ka cih mah banga, like, Pasian, bang ei a college khawng a zong like thu ngen zen na. Bang lungdaihna nei thei lo kei tam, thu ka nget hang zong lungdaihna nei thei keng ci a, like peace kinei vet lo e, ka lungtang ah ken peace nei ngei vet lo. And tua pen because Pasian thu kithei pian lel mah. A hianga pen ka nuntakna ken I wasn't humble enough to let God be the center of my life. And that's why, like, bang ei a, mi i opinion cih dan in a hong affect mahmah e maw. Yeah, that's so true. And cianga college ka graduate tak cianga, that's when I was like, Topa, like, kitam ta ing e. Like, nang I did what I can with myself, yeah, ci dan khat a maw. Yeah, like, I gave up on myself. Like, ka nuntakna bang ei a, kei i theihna tawh kei pai thei nawn lo ding ci, kei kitel sinsen ta e. And Lord, I'm nothing, but I want your will to be done in my life. Ci, tua dan a ka ki-surrender tak cianga lungdaihna ken nei thei pan. Wow. Yeah. That's really powerful. And it's not easy too. Kei kulai nangawn zong it's a constant struggle. It's to khat veivei cianga i theihna pen kisuang thei zel maw, yeah, completely submit ding pen a hamsa mahmah khat hi. But nang i point hi level, tua dan a ei siamnate pen na khat zaw ding ina, Topa pen a center a koih ding ina, ama khephungah bang ei kiniamkhiat limlim leng pen, yeah, lungdaihna pen kingah thei hi. Ci dan maw, yeah, that's extremely true. Especially if any of you viewers, viewer te mate tua dan a, niang i ong ci dan a hamsatna tuamtuam a nei kha khawng i om a le zong i Pasian kiangah tua dan a i try ding pen hi teng pana ong suggest ing, yeah, maw. Ken zong self image khawng hamsatna khawng nei maw, ahi kei a le mite i ong gennate in, ei i hamsatna pen ei bek kithei ina, mi in ong theipih lo ina, mite kammal ong cihte khawng in i lungsim khawng ahi lo a ong sukha maw cih khawng a, yeah, kipan hamsatna tuamtuam anxiety khawng i nei a le, I would encourage you to seek God, yeah, maw. Yeah. Yeah, that's really powerful. Tua hi a le, tun nang hi na program zong man ding hi ta mate, first phase masa na pen man ding hi ta maw. Okay. Tua hi a le next mission na kuan na ding pen nong gen thei dia? Yeah. Is it confidential? Yeah, I can because it's an open nation. So ko mate hi program pana pen mission i pai nopna amau mun kua nei e maw. Mun kua nei ina, tua teng laka en i top three kitel thei. I top three kitel thei ina, tua tenga ken thu ngen ina mate Topa nang kei koi ang paisak nuam nei a, like, just send me anywhere, honestly. Ci dan a maw, tua dan, like, thu ngen ina. Ca top three tel. Ina, ka top one a pen bel ken Philippines koih maw. Ina tua pen zong ka mang a Pasian hopih e maw. Ina i ko kal nihna Freedom Week kici ina, tua teng a pen Pasian i aw koi dan a za thei ding cih zong kisin. Ina, that's for another topic. Den ciang zom kik. Yeah, yeah, yeah. Pasian aw koi dan a za thei ding cih kisin. Ina tua teng pana ken zong tua zan a mate, Topa ka mang ang hopih in ken ci. Pasian pen en a hopih nuam hi leng, Pasian en hopih nuam lua e maw. Ina, cia, so I just said, Topa ka mang ang hopih o tuni tak ci. Cianga, Pasian ka mang hopih takpi e. Ong hopih ina, ka mang a pen Pasian, "You are going to the Philippines," ci. Wow. Like, Philippines a lai mala maw. Wow. Like, ka mit khai ra ong om e. Ka mang a. And then, cianga, Na outreach leader ding pen ci. Tua bang khat ka inn omna a leader nu ci. Tua leader nu a detail tawh hong gen siset maw? Tua dan gen. Cianga ken, wait, lamdang tak ei, this is so specific, right? And cianga tua weekend pen Siama Niang Sumte kia kikhawm ina. Tua tengah worship laitak hi dah, ka mitsi, thu zong a ngen hi lo dah, mitsi vat ina cianga, bai a, Pasian i aw mah de ken za e maw, ina, kei le kei ka ngaihsut hi lo e maw, Pasian aw za ina, "You are going to the Philippines," hong ci kik e Pasian in. Oh, wow. Cianga, tua kal khit tak cianga, ko outreach reveal day nei maw. Ina, tua tengah Philippines ngah takpi e ken. Philippines ngah takpi. One, two, three, kitel ci leng, tua teng lak pan lem a sak penpen uh amau hong pia dan maw. Tua pen Philippines mah na hi kik. Tua pen Philippines na hi. Ina, cianga ka outreach leader pen tua ka inn omna maw, tua ka leader nu i a lawmpa na hi. Oh, wow. Amah bel hi lo ina, a lawmpa na hi. Okay. So, which was so weird, but yeah, so that's how I found out. And kei a pan masak a Philippines a pai ding a bel, Philippines bel ut pian maw, ut pian ina a hianga ka u Nuam ama YWAM ahi lai a, ama zong Philippines pai khin e. Ina, cianga, tua ciang ken zong, oh, Pasian in ka u Nuam pai khin e te, kei zong Pasian hong paisak lai tam, a kei le mun dang a hong puak tam ci. So I never knew. But Philippines a hong puak kik maw, ka u dan mah a. So, nasep ding om lai kha ding hi, om lai, yeah. And Philippines ama open nation maw, open nation cih ciang pen suak taktak a i Pasian thu kigen thei. Ina tua cianga, lam khat pana pen Pasian nasep ding Philippines gamah baih zaw, mission nasep ding baih zaw maw, tun hi Middle East cih dan gam sanga maw. Yeah, yeah. Bang hang cih leh Middle East tak ciang pen amau Muslim country ei ciang maw, Pasian nasep ding suak taktak a kisem thei zaw lo thei. Nunga na u Lunte paina hong bang zong tua dan hi tuak pian ai ve maw, yeah. Ina ka u Lun bang hamsa ci maw. Oh, wow. Hamsa sa ina. Ciang tua ciang Pasian zong ngek bawl ina maw kei. Tua dan Egypt khong bang ia haksa sa lo ding ka hih cianga zong Pasian ina Philippines a hong puak ai tam maw. I battle ei tawh a kituak penpen ding a, yeah. Yeah, tua dan bang ken lam ai e maw. It might be it, yeah. Tua hi cianga zong, then, cih dan a, like, there probably is a work for you to continue cih dan khat maw, yeah. Tu hun cianga Philippines na khat cih thadah US nangawn a zong sep ding tampi a om kik e, you know, yeah. That's so true. Tua hi a leh hi, na DTS program sungah maw, tu laitak bangci sa na thangah mahmah na cih khong ahi kei leh i point thupi na sakna pawlkhat khong a om hia? Nang i nuntakna koici hong kilang hia? So, it's just been amazing, like, kam gen zawh loh ci mai ni ina, I'm not even exaggerating. Khangno te mah te camp peuh in bang hih phial le ken deihsak lua e maw. Oh, wow. Ina, ei ama, ei mi sungah bang pen pawlpi mah te i tampi tak om. Ina, i pawlpi, i khankhiatna pawlpi ina zong pen en Pasian koi dana mu cih pen tua zong kisaisa e maw. Bang cih leh i bang hang cih leh Pasian pen khat bek hi na a kibang. Mate, Pasian pen khat bek om. A hianga pen en i biak dan a tuam tek ci mai ni. Culture kibang lo maw. Yeah. Tua hi cianga, hih DTS a pen amah non-denominational maw. Okay. Non-denominational hi na, tua hi cianga Lai Siangtho bulphuh ngiat a mate, Pasian pen kua hiam, like, kei bang hih DTS ka hih ma bang Pasian a thei kisa e maw, a hianga pen ka pai tak cianga, oh, ken Pasian thei vet keng ei, like, Pasian pen gol lua, like, en Pasian tel zo ngei lo ding. A drop in the ocean, ci dan pian a maw. Literally. Nang nangawn in tua ci lai, ci leng bel pawlkhatte a ding hi le bel, it will be life changing for sure. No, I mean, ken zong, kei bel, ya, biakinn a kikhangkhia cih dan hi na, a hia pen Lai Siangtho kisim taktak ngei lo. Maw, kei bang maw, Lai Siangtho tua dan a sim ciatciat ngei lo ci mai ni. Tua dan ih cianga Lai Siangtho bek tawh Pasian a kithei zong hi tuan lo mate, life experience tawh zong kithei. And kei a ding bang hi le pen kei i ka life experience pana mate, Pasian ka theihna, tua dan hi zaw maw. A hiang pen tua dan nam khat bek tawh Pasian kithei thei lo ci. Like, tun ken ka life experience a mate, kei, yeah, depression, anxiety cih dan pana Pasian tawh kimu ina, tua teng pana Pasian tawh relationship kinei. Tua nam khat, a hiang tua bek tawh i nuntak a le pen Pasian pen i theihna pen lian lo nai lo. Ki grow zo lo ding, ki move forward zo lo ding ci ve mate. Ina, tua cianga Lai Siangtho i sim ding kisam. Cianga Kha Siangtho tawh mate i nuntakna lampi i totkhop ding kisam cih dan. Tua dan nam tampi tak om. Ci mai ni, tua cianga hih Lai Siangtho bek sima i bang a ya Pasian a kithei bek zong hi tuan lo mate. Ina, like, nam tampi tak tawh kithei ci mai ni. Ina, cianga tun DTS ka kah tak cianga mate, ina Pasian ka theihna hong khang semsem. Ina bang ci le kei pen ka life experience bek tawh ken Pasian thei ka hih cianga maw, tua cianga Kha Siangtho tawh nisima kei nungta ngei lo maw nidanga. Ina a hiang tun pen, like, ken Kha Siangtho sang ina, like, Jesu pen bang ci dinga. Jesu ina bang a ya, vantunga mate, a kah ding ma, a cih hi le pen, "It's better that I go," ci e maw. Jesu in, "It's better that I go," because tun, tu hun laitaka bang Jesu a om hi le, Jesu mu nuama a kizuan ding vive e, na thei na. Like, leitungah mi billion 7 val om. A hiang Jesu tuni ciang dong a nungta lai hi le, en Jesu i muh khak ding pen hun kinei hamsa mahmah ding e maw. Tua ciangah Jesu pen amah pai kik ina Kha Siangtho aman ei hong pia mate. Tua ciang Kha Siangtho tawh i nuntak pen mate, like, kei bang tun Kha Siangtho tawh, like, nuntak ding pen, like, kisinsin ta cih dan e maw. Tua dan hi na, but a program lian pen a paidan themcik hong gen leng maw. Kal sima topic a thakta kinei den maw. Ina, second week, Freedom Week kici maw. Freedom Week hi na, tua Freedom Week lian bang bel kei a dinga ka highlight pi mahmah khat e maw. Ina thugen pa pen, hih DTS a limlim ah speaker te pen bang ei a, mipi khempeuh tungah thu gen zong hi lo ina, small room maw. Small room ah thu gen ahih ciangah amau pen real lua e maw. Like, then ana cia intimate mahmah thei a pai thei maw. Very intimate, and amau a testimony te uh, like, it's just crazy to hear their testimonies. And yeah, bang a ya, tua dana ong kei a thugen cih dan zong hi tuan lo mate ina, damtaka thugen ina, tua kal bang. Tuate a nuam zaw hi, impactful mahmah, yeah. Yeah. And tua kal pen Freedom Week ahih cianga, hih i past trauma te maw, i trauma, family trauma cih dan te khong. Tua dan they unpack that and Pasian kiangah mate tua trauma te hong pia i ngei, God. Like, I give everything, like, anything that traumatized me in the past or anything like that, like, God, I give it to you, kici e maw. Ina tua kala pen, like, that's like, ka nuntakna ka kap pen ni hinteh, kei kap ziahziah e maw. Oh, wow. Kap ziahziah ina, tua dana kei kap ngei lo. And tua ni, like, zang lua e. Ka kap khiat mang pen. Tampi na khat teng na paih khit cianga maw. Yeah. Yeah. Ina, ka kinei zong hi vet lo e maw. Tua ka kap gawp mang khit tak cia inn ka tun ciang ko ka lawmta uh a ko zawm lua hi ziau. Ka pumpi. Ka pumpi ngiat zawm cih taka kei zawm e, lupna tunga om om ina. Ka sunga mate, i ka cell simte ci mai ni, ka genkhiat loh tampi tak tua kala pen ki-release khia maw. Oh, wow. Ina, tua kal pana, like, suakta mahmah e maw. I see. Cih dan hi na, so that's my testimony. And tua bana zong speaker a tuamtuam zong hong pai cih dan hi na. I theihna khang semsem. Bethel te i worship leader nu khat zong hong pai hi lo ya, Stephanie. Stephanie Gretzinger? Yeah, I don't know how to pronounce her last name. Yeah. Tua pen ka sang lian va hong pai hi lo maw. Ina a hiang i kei bel pai lo. Tua lai a ko team time nei kei ciang ua maw. Ina ka u nuam ong pai kal. Tua kitua. Ina amah Stephanie Gretzinger hi Nashville a maw, Wellspring Church a aman tua tenga kikhawm e maw. Ina amah zong Bethel pana call hi ven maw. A minthan mahmah laitak ci ni. Tua lai a amah call ina. I tua Wellspring ah maw, aman tua position lian a nei tam kei zong thei lo maw. Ina a hiang church member dana kikhawm ziau hi la kilawm. A hiang tua kal pen aman youth night ah thu a gen khat hi na maw. Tua ka uten va pai thei uh maw. Ina, ya Nashville ah ka cih mah banga lasa siam ahi zong Pasian mizat tam lua. Tam peuhmah hi tengah. Yeah. Okay. This is really good. It seems like it's a whole new, then na cih mah banga sang na man khit cianga i bang ci ding hiam maw, Pasian kianga submit ina mede, I need you na cih dan mah bang, I think you head in the right direction. Nang a ding zong tampi, like, tremendous growth zong cih thei, a whole new chapter khat open cih thei zong hi phial in te mede, nang le nang zong personal a tampi khantohna tampi le cidam zawkna ci ding maw. Tua zong tampi om le kilawm maw, tua i genkhiat dan. Tua hi a le hi program khit cianga Filipina mission kha thum gen ding maw. Tua khit cianga immediate plan ci ni, short term goal ci ding maw. Tua plan khong a om hia, tua khit cianga bang sep sawm cih dan tu laitak? Honestly, banga hi ka DTS ua ka siate nong gen ahi le pen, hi DTS khit cianga bang hih ding cih ngaihsun nai kei un ci e maw. Ina bang ci le, 'Cause na muh ding tam lai lua ci da, lai dia. And hi DTS ah mah mainly ah focus phot ding ina. Khatvei cianga hi khit ciang ken bang hih ding cih tua dana i ngaihsutsut cia pen, khatvei ciang bang a ia tua ina ong distract thei maw. Hi DTS sungah mah de ong ki distract thei ci mai ni. I see. Tua cianga ken bel, I just leave it to God, what my next step is. Gotcha. Yeah, ina hi DTS man cianga DBS kici maw, Bible school, 3 months Bible school maw. Tua pen Nashville ah hi tenga a om maw. Ina usually hi tua DTS i man cianga DBS kihi e maw. Bang hang ci le mission i pai kei khit hang pen, Lai Siangtho sin taktak kei leng pen i theih loh tam lai lua. Maw, tua cianga DBS cia pen amau Lai Siangtho kal thuma maw, Lai Siangtho bup man uh e, sim man uh. So tua bel ken hih nuam maw. Ina, ya, tua khong hih mai thei. Ina hiang Pasian dong lai ding maw. Hopefully you do it again at Nashville. Nashville a om hia? Nashville a om. Ya, Nashville a om. Tua leng pai kik aw. Hawaii a zong khat om. Ci dan hi na, bang a ia, hi dan beka zong ina ka ciah kik ding kei kimuang nai lo ci mai ni. I Lai Siangtho sunga ka theih taktak tam nai lo i cia maw. So, ya, Lai Siangtho bel ken sin nuam maw. Ina, khat ong gen leng bang khat second week mah maw, Freedom Week a, Pasian aw koi dan a za ding ci ko kisin e maw. Ina, so group a kikhen ina, group a kikhen ina, mitsi ina, bang a ia, Pasian kiang pana mah de, hi ama a ding Topa, what is a word that you have for her? Ci dana, tua dana kidong e maw. Ina cianga, numei khat ina, mana ka group kibatpih, ka lawm khat ina, kei a dinga bang kammal ngah hiam ci le pen, nang pen mah de Lai Siangtho na sim tak cia pen dotna tampi tak nei ci. Dotna tampi tak nei ina. Tua cia Pasian in pen, like, hi ama thu mah de theology ci dan. Tua dana na sin semsem, sin semsem lecin pen Pasian na upna mah de, like, ong khang semsem ding ci na. Tua dana, you should get into theology ong ci a. And which is so crazy because every time I read the Bible, like, I have so many questions. It's like, bang hang Pasian in hi hi ci dan e maw. Ina, which is good. Pasian pen dotna i dot ding pen hoih e maw. Tua ding zong hi zaw. Ha, tua pen ei mite pawlkhat ina, bang hang hin Pasian ina dotna tam nei, Lai Siangtho i a cih bang hi lel. Um suk ziau ve, cih te pawl, yeah. He, tua dan bang a ia dong semsem leng mah ding a kithei semsem. Ina, Lai Siangtho sungah a cih mah banga, seek and you will find, right? So, the more questions you ask God, the deeper you know Him and the deeper He will reveal Himself to you. I see. So, yeah, that's my next step. Like, I really wanna get more into the Bible and just, like, learn the Bible. So, yeah. Tua mailam ah na pai ding na path, na lampi a kipatna pen mu ta cih theih hi ding ai ve maw. You know, like, where you should focus on. Or, like, at least you see the beginning, the trail ci ding maw. And bai a hih, oh, Pasian na sem kei ding, hih ministry sungah lut kei ding cih pen kei i ka main thing hi vet lo maw. Ina, Lai Siangtho sin ding tua hi ziau ka ut. Nunga U Sutpi zong tua dan pastor ut vet lo ci e aman. But Pasian i calling a ngah cianga. Yeah. Yeah. And tua themong gen lai leng maw, if it's okay. Yeah, it's fine. Ken hih Prayer Mountain maw, Texas ah thungetna mual om e maw, Korea te neih tua tengah kal khat sung va pai ngei ina. Tua tengah tua mun ei ve Pasian aw ka zak cilna. Okay. Ka nuntakna ken Pasian aw, hih pen Pasian aw maw, i kia le kei aw maw cih dan. Kei confuse den maw. Direct a kician taka na zakna maw. Yeah, I think khangno tampi tak zong tua ci thei. Yeah, yeah, yeah. Ina, bang ci le kei pen thu ngaihsunsun den ka hih cianga maw. Ka khuak tawl ka ngei lo. Like, thu ngaihsunsun ka hih cianga. No, I completely understand. I overthink so much. So it's like, Pasian aw a za maw, i kia le kei le kei ka ngaihsut maw cih pen confuse, kei le kei ki battle den e maw. Ina, a hiang tua lai a, kei thungen dinga a pai kai ve. A hiang a ken, oh, Topa aw, cih dana thu ngen thei lo. Ngen thei lo, tua hi cia ken, okay, cih na hi da, mitsi na hi da, meditate zia maw. Tua dana kom tak cia Pasian in maw, ong hopih ziahziah e. Tua pen kei le kei ka ngaihsut hi vet lo. Bang ci le, once I start resting my mind, then I'm giving time for God to speak to me, you know? I think that's the essential ingredients. Yeah. And tua lai a bang Pasian in hopih ziahziah maw, and ken tua lai a ka dot thu khat pen, hih ministry mah le Pasian nasep sungah ahi zong ministry ah ei i lut tak cianga pawlkhat tena veina mah le hih i focus ding pen a thei khola kilut nuam e. Tun, bang ai a, some might say like, "Oh, I have a heart for the orphanage, so that's what I'm gonna do with ministry is I wanna help the orphanage and that's what I'm gonna do for the rest of my life." Kici thei e maw. But I'm like, Topa, kei ministry hi Pasian bang ai a sia or biakinn sung or ci dan khawng a sem nuam zong hi keng ei, like ministry cih limlim sungah a ut zong hi lo. Ina a hiang veina mah le veina ang piau ken ci a. Bang ci le ken tua dana veina nei lo maw. Ina ciang Pasian hopih khat a zong pen i Pasian ading i kipiak khiat nop tak cianga mah le i hih veina nei ngei cih i theih khol a i lut kul lo. Bang ci le ei pen Pasian adinga kipiakhia hi peuh leng Pasian in aman ei hong sepsak nop pen hong lak semsem lel ding. Ina tua i cianga khat veivei cianga ei mi sungah ahi zong, ei mimal ahi zong mah le, Pasian nasemte maw. Ina, aw ken hih Pasian na sem khin tun biakinn a sem khin ka hih cianga maikum, a maikum ah vision pen a thak ka neih det kul ding cih dana kingaihsun thei e maw. Ina a hianga pen Pasian tawh i ki relationship pen thupi zaw pek e maw. Pasian kiangah i ki submit det ding mah le. Tua pen it's like ong ki reveal e maw. And tua i cia Pasian kiangah ken Topa, like, bang ong veisak nuam na hia, na mite bang dan mite ong veisak nuam na hia ci dan ken dong. Ina, he spoke to me, like, he was saying, "Oh, nang teenage na hih lai ki en kik o. You were so lost, right? I was so lost, like, just trying to get people's approval and, like, trying to be taken seriously, no one understanding you. And God gave me a heart for, you know, like teenage girls. Okay. And it's like, wow. Kap ziahziah kei tua lai. That's really powerful. That's really powerful and extremely relevant as well. I think you should lean into it. Ken zong tha hong pia ing. Yeah. Not that you need my encouragement or approval, but kei i muhna pana zong tha hong pia ing. Tua dan a, a diakdiak a ei mi sung lam bang hi lai tua dan teenage girl numeite i hamsatnate pen a theihpih zong tam lua nai lo hei kei. We don't, there isn't enough conversation about it. Mate, tun ei bang i kiho hanga, kei pen teenage girl khat hi lo kai ciang a, ken hamsatnate pawlkhat theihpih lo ding e. Tua dante pen nang theih bek om ding in a tua teng pen nang zong deih taka focus zo a hih zo le te, I think that will be very flourishing for our community. Yeah, thank you. Yeah, I see. Tua le, zooming out maw, i bigger picture question, i khangna kawmkawm in a mate. What would a successful cih sanga, success cih kammal zang leng themcik business lam khong hi le minthang kei na khat cih. Success sanga flourishing, ai kei le meaningful cih ni. What would a flourishing life look for you maw, bangci ding maw, a picing nuntakna khat mate. Hi le nang a ding bang hi le bangci ding kei na legacy khong bang hi le maw. Bang khong hi ding hi a. Have you thought about it? That's like a question that I still wonder. That's a big question. That's a big question. I don't know the answer to that. Yeah. But Pasian i a deihna ka hih khak ding maw taw. Okay. Tua pen Pasian i, you know, like, in my lifetime, like, Pasian i, what's something that God made me to do? Tua ka hih khak loh ding pen kei lau zaw ing maw. Okay, so, like, na divine purpose dan khat na muhkhiat ding le na sepkhiat zawh ding suak ve mate. Yeah. Okay, and you still trying to figure out as you go. Ci dan pian maw. Yes, and growing up, tua zong kidong den e maw, ina ei khangno khat hihna tawh ka purpose bang ei a. Ken mailam a bang hih ding kei a cih pen. That's something I wanna, ka podcast ah ka sutsutpi timpi zong tua hi. Yeah. And tu nung deuh mah a maw, ken hih revelation ngah e. Wow, I'm jealous of you. Yeah, and I'm so glad, like, we went into that path talking. But nung kal ei ve. Hih revelation ka ngah maw nung kal. Wow, very recent too. I had this word. It says that real humility is doing what God made you to do, you know? And for me, I'm thinking that's probably singing. And Yes. Bang ci ding ei a, nidang a bang hi leh, kei pen ka aw a hoih a kingaihsun ngei lo e maw. Ka aw pen tun la siam a kidem ding mah de. Leitungah la siam tampi tak om. Tuate tawh kidem ding hi leh pen, ei pen a khatna kihi ngei lo ding. Right? A hiang a pen. Maybe. I don't know. Yeah. But a hiang a pen Pasian in a kei pen hih ding a hong bawl hi cih ka theih a le pen tua theihna tawh la a sa hi leng pen maw, a tuam khat om ding hi ci kai ve. 100%. Yeah. 100%. La siam mahmah i cihte zong, aw hoih tun Kawlgam bang hi leh Ciapau na theihna. Big Bang te. Ciapau bang a vocal pen siang gen leng a hoih lo nam hi het. Hi khol lo ci mai ni. Sa thei in a, ken bel hoih sa lel. Sa thei in a, hiang a, hoih kei, powerful kei, na khat kei ci na hi lo e. Sa thei ciang hi ziau. A hiang a, his music is different. Storytelling khat pen nei mahmah hi ciang a, hoih mahmah e. Yeah. Coldplay, Chris Martin, I mean, Chris Martin bel siam mah e. But a hiang a, amah i na khat pen, a la phuah le a storytelling khat pen, ken na sia sa zaw e. You know, like, a aw hoih kei bel hi kei in a, a hiang a, it's like, ong sue vava cih dan la om lo tuan lo. A hiang a la pau cih taka pau mahmah na story khat pen gen thei maw. Nang bang hi le zong, nang le nang siam na kisak loh hang a, en bel siam sa hang in a cia, siam na kisak loh hang a nang i story khat pen authentic taka na gen thei ding. I think you should really lean into that. Yeah. Thank you. And I think hi bel I'll translate again in Zopau, but for a really long time, right, I stopped singing because when I looked, when you're singing on stage, it's like people focus on you, right? Because you're singing solo. And so they look at you. And so you get so much pressure from that. Yeah. And the whole time you're singing, you're just like, "Oh my gosh. Oh, I messed up. I messed up there. Oh, got flat. My voice got flat." Like, ei le ei, I focus so much on myself and I'm like, "Wait, I'm not even worthy. I'm not even worthy to be on stage." And I beat myself so much. Yeah. And I didn't even want to sing anymore. But I still sang because I felt bad. Like, ken, yeah, lak sa nuam nawn vet lo maw. Bang ci le ka aw zong hoih kisa lo ci mai ni. Ina, a hiang a ken i hi Zomi pawi khawng a ong kisam le, like, ana kaih ciang a maw. Ana kaih ciang ken, okay, yes, ci kha zel e. Ci dan. Ciang a lingpang na pau khit ciang a ong kisam ngei. But yeah, ci dan hi na, ana kaih ciang a la sa veve ci dan hi na. A hiang tua dan a ka ana man a la ka sak tak cia pen zong suakta lo ci mai ni. Ina, tua dan a pai toto ma. And kei le kei pen siam kisa lo. I didn't think I was worthy enough to be on stage and things like that, because when I look at my personal life, I'm like, I don't think I'm pleasing God. You know, like singing on stage in church and things like that. I'm like, I feel like if I'm not pleasing God in my own personal life and I have these convictions, then I don't think I should be on stage. Like, that's what I thought, right? I see, yeah. But tua ciang a, that's when I stopped singing as well. Like, I lost myself so much because I didn't want to write songs anymore because I was like, I just thought it was cringe. Like, why am I doing this? You know, like, I just lost purpose. Yeah, yeah, yeah. And now it's like, Pasian ka theih zawk tak ciang a mate, God takes me back to my purpose. And I think it's singing. Which is singing. So we're going, bem dah hi le, hi teng pana hi ci paipai na, and then we're going back to the beginning. Right. Yeah. And so, la sak cih dan pen zong i aw hoih mana la a sa ut lo maw kei. I want it to be meaningful and I want to give it purpose. That's the right approach. Yeah, because I don't think I had the right approach when I was younger, you know? And when I was beating myself, like, ka aw khong a flat cih dan khong tak ciang a pen, it's because I was probably trying to please others, right? When I'm on stage. To entertain someone. To entertain people. Rather than tell a story maw. Yeah. And so, but now it's like, DTS a ka om tak ciang a ko, nisim phial a worship kinei e maw. Worship kinei na. Tua worship a i kidiah semsem ciang a, tun stage tung a ka kah phial zong ina pen, solo ka sa phial zong, min kei ong focus hi nawn lo ina, how can I invite people to, you know, focus on God? Cih dan e maw. Like, it's like being a worship leader or being a worshiper is like, it's like being a priest. Priest, when I say priest, I'm not saying like you have to be a priest. Yeah. But in a way, I'm saying, like, you are the one that is gonna know how to invite people to God, right? You're like the Bluetooth connector. Exactly. And so, tua ciang a, it's really not about ourselves. And also, one thing that I want to say to the youth is, like, let's really not idolize the stage at all. Because in the coming days, right, there's gonna be, like, so many youth on fire for the Lord and on fire for ministry and, like, preach and things like that. But one thing I do want to say is, like, yes, you can have, like, people, like, these people as your role model, but let's not idolize them. Like, let's not want to be like them, right? Like the people that you see on stage. That's exactly what I've been trying to say to the community too. Because God gives you a purpose, and God might not use you in a way that, what is it? The person, He used the person you adore, the person that you, like, idolize. Yeah. Because if you want to be like that, like, you're not really embracing your original design by God. You can't be like anybody too. You can't just copy and be like them. Well, it's not your true self. Exactly. And so I think now tun kei bang nidang bang hi la ken worship kei ut vet lo a. Kei worship ding nuam ngiat lo. Eng ding ka veve tawm cik. Gospel khong ka pa khong tawh pai ci dan ina ciang a ka uten worship hong ding o ci la kei ut ngiat lo. Bang ci le, in a way, I didn't want to fake. I didn't want to fake in front of God because I still had so many convictions in my life, like, I'm not pleasing God, you know, so, like, I shouldn't be on stage. Like, ken ngaihsut. But like I said, tun DTS a worship a kidiah diah, kidiah diah cih dan nih ciang a, nunga bang Bowling Green a, ka pa tawh ka u nuam tawh ko, we had a worship night at Reach Nations, and that was my first time leading worship. I think I saw it too on your story. And a pan masa bel kei ut vet lo maw, like, I just would rather be, you know, a nuai a om ding. Yeah, yeah, yeah. Tua na dai kisuak ta zaw ci man nuam zaw ci dan. Yeah. Ina a hiang a, I was like, okay, I guess I'm just stepping into something bigger. And so I was like, okay, I guess I'll do it. And when I led worship, that was like, Pasian kiangah, like, ei kipiakhia ta ka hih cianga, kei i ka aw cih dan ken focus nawn vet lo e. Ka lungsim takpi tawh Pasian a bia hi leng maw, ken tuate focus nawn lo cih khat pen ken realize e maw. And one thing is, like, my old self would never do that. Like, I would never. I ka aw bang a ci tam, ka tua a ci tam. Numeite diakdiak bang tua issue om thei, like, ka puansilh tua a ci tam, cihna ka sam tua a ci tam. Yeah. Even worship, kei bang hi le pen, nidang a kipan kei pen solo hong sa hi leng kingap zaw. Thu zong ken gen nuam lo, worship zong kei ut lo, right? Ahi a pen tua lai a worship ken hi ina, I was like, wow, hih pen kei hi nawn lo e. This is God working in my life because kei i ka utna tawh pai bang hi leng, like, I would not be on stage doing worship, right? And so it's like, what I wanna tell the youth is, like, being on stage, cih dan, worship your favorite worship leader and everything, whoever it is, you know, it's like, amau zong pen, it's what really happens in the quiet time with God. Like, what your personal conversation is with God. Tua personal quiet time i neih semsem tak ciang, Pasian tawh maw i neih semsem tak cianga stage tungah hi zong. Tua pen it manifested in your worship maw, i worship cianga tua i a na khan na impact pen hong kilang maw. Yeah. And also what I'm saying is, like, quiet time tam semsem i neih tak cianga tuate hong piang thei pan, like, stage tunga kei bang worship va hi kei cih dan e maw. Tua i cianga nidang bang hi le, ui, kei worship ding, kei ci ding. Ahi a tun tak cia pen ka kitheihna pen, oh, hih pen kei hihna hi nawn lo e. Like, Pasian kiangah kipia ka hih cia maw. Tua i cia Pasian ina stage tung a luah hi zaw. I see. Tua dan a maw, tua dan a ngaihsun e. It's very interesting to hear your journey from la worship khong a ut vet lo ahi kei le a na khat vet lo khat pana tun how you were able to submit to God and really become an ambassador of Him. Ama i na khat, mite tawh Pasian a kizom dinga na ut vet lo pana tun koici na pai theina maw. It's very insightful and it's very authentic as well. I don't think tua dan story khong pen tua dan i tuah kei a le zong kiza kha khol lo ding maw. Viewer te ua hampha sa hi a ding cia. Yeah, I really love it and I would encourage you to really lean into it as well. Kei i muhna dan a hi le Pasian i dena na cih dan a talent ci mai ding maw. Talent cih kammal bel ken themcik, it has some definition khat bel kibang lo khat le khat. Ei hang Pasian i skill khat ci mai ni, siamna khat zong hong pia in ah nang zong uk lel maw. In ah Pasian a ding veina tawh tua skill khat tawh, mate talent khat tawh kizom lai ding in ah na khat le te bel a sangpi a ang lamto thei lai in te. I think that's my prediction ci ding maw. Yeah, I can't wait to see your bang ci ding maw, songs and stuff in the future. Yeah, really. Okay, closing message. Is there anything you would like to say to the audience? Hi tulaitak podcast hong ngai mipite tungah mate na gen nop message khat le nih khawng om hia? Khangnote ta le nu le pate ta le nang i cih nop dandan. Tu sung i kikup bel tampi tak om maw. That's a lot. It's a lot. It's a lot. So tua teng lian pan a bang hia ka message ding lian. Bai ka gen nop teng khempeuh zong a gen khin hi la ning maw. So I guess bang ci ding hia, Pasian mate, kei ka personal tua ka testimony ka share dan mah bang a mate. Peace nei ngei lo maw, peace nei ngei lo in ah, a hiang a Pasian tawh ka kimuh taktak ciang a peace ka neihna mate. In ah tua in ah ka nuntakna mate. Bang a Topa aw kei bangmah hi keng ei in ah ka kiphatsakna teng khempeuh mate suahkhia in ah Pasian kiangah Topa aw, hih hi ngei ka hihna takpi, nang bek hi ci ka hihna takpi a thei mate. In ah tua dan a Pasian kiangah i pai tak ciang a mate, Pasian in ah, God becomes the center of your life. And so, come do DTS. I see, I like it. Khangnote maw. Zong ka deihsak a, mission a kuankhia ding cih dan a, nang le nang zong na kimuh ngei loh hang mate, kei dan a na kimuh ngei loh hang, mission na vei pah kei zong in ah mate, i nuntakna mate, i purpose, Pasian in ei purpose hong piak khat pen i sep khak loh ding pen mate, dahhuai mahmah hi maw. In ah tua ciang a Pasian in ah ka purpose bang hiam i theih nai kei a le zong mate, Pasian min phatphat ding. Tua pen, I think that's what I wanna say. I see. I nuntakna, we might not know what to do with our life, but if you don't know what your purpose in life is, just keep praising God. Just keep on praising His name, who He is, and Pasian phatphat leng maw. It says it in the Bible, right? Yeah. And so the more you praise God, we have literally a lot of Psalms writing about praising God. Yeah. So Pasian min phatphat leng maw, then He will reveal what your purpose is. So, I see. I love it. One last thing. Niangi te pen mai kum, kum thak khit zawh khawng a amau mission kuan ding in ah i fund khawng zong kisam kha mai thei maw, hong gen lian loh hang a. Oh, I can talk about that. Okay. Yeah. Yeah, so Philippines ah ka pai uh ciang mate, in ah, ministry maw, hih ding tampi tak om in ah, hih numei thong ah maw, numei thong khawng ah zong pai ding in ah, gupna thu va genpih ding maw. Tua khit ciang a hih Red Light Ministry kici maw, tua pen. Red Light, sorry, tua pen Jail Ministry hi. Okay. Jail Ministry, tua khit ciang a, Red Light Ministry kici in ah tua pen hih, bang a numei maw, a kizuakte maw, tuate i kiangah mate gupkhiatna thu va genpih ding. In ah tua ministry sep ding a tuamtuam mate, hih khuanote maw, Philippine khuanote a zong, bang a amau hih puansilh lo a omte tribal people. Tuate kiang khawng a zong va pai ding cih dan hi in ah. Wow. Tuate ah mate Pasian nasepna ah a kihel nuam i om a le maw, please contact me and kiho theih hi cih zong gen nuam. GoFundMe page nei hi lo na hia? I do have a GoFundMe, yes. Okay, I will link that on the description. Okay. Facebook ah hi ta leh, YouTube ah hi ta leh, GoFundMe link na koih ning in la, a pau en nuamte, pek nga 10, 20. Yeah. Ei i ut zahzah, i mission a ding a pau en nuamte, tua tengah, mate, ki donate thei ahi kia le Niang i kiangah zong direct a ki contact thei maw, yeah. Ina, ei kudai zong i pai, kipai zo vava sam lo ahi teh, tua dante deihtakin a panpih ni cih hi teng pan a gen nuam ing maw. Ina, viewer teng khempeuh lungdam e, ina, tua ciang Niang i zong especially nang i story teng hi ta leh nang i tuahkhak thu teng pen bangci ding hiam aw, sit lo taka, lau lo taka, khat veivei tua dana personal mahmahte pen i gen ding pen themcik kilau thei. Mate, ei i personal thu a deep pawlkhat pen ei hong kina khatna ah zong kizang kikha thei cih dan khawng zong om thei a ciangah, that's extremely brave of you to share your testimony with the community maw. Ina, community viewer te a zong, a ding zong tampi hamphatna om in um muang a diakdiak a, numeite mate khangnote lakah zong tampi hamphatna ngah in um ing. Ina, viewer te zong tu ciangciang nong etsak uh lungdam, ahi thei a leh YouTube zong subscribe ziahziah un la, Facebook khawngah zong share na hi thei banga hi ziahziah vo. Ko he vet kei nung ei. Cih tawh, ong khum ning ei, lungdam mahmah ei maw. See you everybody. Bye.